Hei, lungdam ei le, na na tuk kik vua le. Halleluiah. Tuni-in ah zan a i maban ci ni-in ah maw. Zan nitak hong kikhawm thei in, zan nitak hong kikhawm in ah tuni hong kikhawm thei lo i om zenzen leh online panin ah amau tha na la ding, pawlpi group sungah zong video a kikoih ding ahih, lai a kikoih ding ahih ciangin ah mate. Tua dan tawh Pasian thu a kizong hi ta hi ve. Lai pan a tha a la theite mi hampha hi mai ta, tu hun ciang a hun kinawh ta in, Kawlgam lam bang kikhop cih khong, awng hethat kei cih khong haksa mahmah ta hi ve maw. Tua hi-in ah kei bang i Aussie khong a kong lai pan a ka gen, Aussie a ka thugente lai a kikhahkhia YouTube a kikoih tampi tak teci panna za kik, hong kipia kik ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni online pan a hong kikhawmte zong khatvei muak hang ei, khatvei online pan a hong kikhawm leh hong kikhawm ding teng khutbetna tawh welcome thawh pan e mate guai. Halleluiah. Phone pen a hoih lam a a zang thei te a ding a hong vak zo mawk ahi ve. I kha zong hong vak, i taksa zong hong vak ahi ve maw. Neu mahmah napi in leitung i khut sungah om mawk ahi ve. Nidang a bel tu peuh, temtawng peuh, heitang peuh i tawi hi na. Tun Topa'n phone hong tawisak in, phone i cih ziau hang a computer hi mawk hi na. In khangnote bang bel hampha maw. Hihte pawl bel amau lap ahi ve, hih khangno deuhte na i phone ko a ham lamte'n bel hello le hun nuam khat bek a thei hi na, dang thei nawn lo hi na. A nihna ten bel mi tot nading ciang a a thei hi na. A hiang a zang theite'n na hauh lawh uh, na pil lawh uh, na nuntak lawh uh hi na. En bel i cinat lawh mah hi na, zan thapai a tok i ciang a. Tua hi na, lungdam hai nge, tuni Sia Khai Pu in ah nitak an ci dia, zing an ci lehang la nitak lam a ne. Nitak an ci leng la zing an hi naw, zingsang lam hi lo hi ciang a. Zing an pen nitak nai 3 le a lang a ne kai ve. Kong tai ah hong vakpih in ah, hiah puan hoih mahmah khat ka deih bangbang uh ka et kawikawi khit uh teh. Hi lei kai ve vua, kilawm zehza le ding mate guai. A puan la hoih in a khaina in zong a sai hi. Angtang kisai ngei. Pasian nasemte pen nong piak uh leh a kisil hi mawk hi na, i galdona hi na. Mi mai-ah pen hap pen khat tawh ding chengchang thei sam lo hi ciang a. Deihtak i kizep kei lo lawmte'n dawi dan a hong mu mawk nai ciang uh. Tua hi ciang kizep kei mah na kul hi na. Khai le, gupkhiatna thu gen nuam ing ei. Zan a maban maw. USA pan a i Sia Kap Pi in ah Malaysia tu laitak Pasian thu kinak gen mahmah in, crusade kinak bawl mahmah napi in gupna thu gen om lo hi ci in ah. Ken bel kei a lai mu kha nai lo hi teng ah a um kai ve. Ken ZBCM ah nasia takin ah gen maw, tun zong gen ding. Lungdamna thu sim loh ka gen ding a dang a thei ngiat lo. Hi mai ahi ve. Tua gen ding a Topa'n hong sawl ahi ve maw. Halleluiah. Tua lungdamna thu, gupkhiatna thu i gen nak leh a vek a tua sungah na khempeuh na deih teng om ahi ve. Amen. Halleluiah. Hei, hauhna zong om, damna zong om, mapaina zong om, a vek a tua gospel gupkhiatna thu sungah kei nong zon uh leh a dang khempeuh ci ahi ve maw. Pasian gam le a dikna, Pasian gam le a dikna zong masa un. Tua leh na kisap uh a dang khempeuh hong piak thuah ding hi. Mate 6:33 Sunday school pan a i lot ngah to ahi ve, tu dong. Tua pen tu dong a hilh cian khempeuh in ah Pasian gam le a dikna zong masa ding a cih takteh thupha bawlna a hanthawn den hi ve. Kikhawm ding, ahih kei leh sumpi khia ding, ahih kei biakinn lam nading khawng khia ding. Ahi na, ko bang biakinn ngen nunga biakinn ka lam lai uh a, a sing, biakinn sing pen sawt mahmah ta in ah, Kagen gama tak sing a kipua a mugam sitsette hi in ah, kei bang tua pawkha kai ve, ka liang bangah pawn ke hi in ah, a saute bang pen hat, ei sang hat zaw ta leh sau luai cia a tomte in pua thei lo ai ve. A kawite a liangko tung uh a pai ai cianga, ko a sangte pen a sau teng tawh hong kisisak uh hi in ah. Biakinn sing puak ding siala upate na, Pasian gam le a dikna zong masa ni, tua le a dang khempeuh hong piakthuah ding hi, zing ciang biakinn sing ding pua ni, ci-in ah thacialna Lai Siangtho a nei uh ai ve. Tua pen sia lo napi in thacialna Lai Siangtho hi lo, thupha bawlna namte a gen nuam hi lo. Nambat khat, kei Jesu gupna thu hong sang masa phot un, piangthak phot un a ci ai ve. Tua le a dang khat ci lo, a dang khempeuh hong pia ning a cih ciangin hell pan bek a suakta hi zenzen lo in ah. Halleluiah. Hei, natna pan, zawnna pan, lungkhamna pan, kihencipna pan, tua Jesu sungah a vek siksekin a om hi, ci le lai ve. Tua ahih manin mi khat nuntakna a kikhel nadingin ah nang hilhhilh tawh a kikhel ngei ding hi lo. I nu le i pa teng hilh tawh i pil ding taka khapi tung zanhal nitaka kah khin ding. I nu le i pa teng hilhhilh khawng tawh, sikan khawng tawh a kihoih zo hi dek lo vai ve. Mi khat nuntakna pen a kikhel nading pen gupkhiatna loin kuamah khel zo lo vai ve. Halleluiah. Tua khit takteh gupkhiatna a sang khinsa a thanem khat pen hong thakhauh kik, hong pi a, a piangthaksa khat a thanem om thei hi ven maw? Tuate hong thahat kik nadinga zong pen hat kik o i cih tawh kingah lo. Jesu itna mah hong zak kikteh a tha hong hat kik ai ve. Tuate piangthaksa khat hong picing toh tektek nadingin zong pen bang tawh hong picing semsem a, a nuntakna hong kilam semsem hiam cih leh gupna thu mah a zaza a gengente mah hong picing tektek ai ve. Na khempeuh gupkhiatna thu hi guai, khutbetna Topa pen siasia maw guai. Halleluiah. Khai le. Tua leh tuni-in ah sisan i nasepna thu gen nuam ing maw? Lai Siangtho pen tu tungin ah simkhawm ziahziah ding hi ve. Lai Siangtho i simna in ah i sungah thahatna, nuntakpihna, Lai Siangtho kong simpih teh lot ngah khol lo na hi ve maw? Phamawh lo ahi ve. Na pulak pen na sungah battery bangah a kituan ahi ve. Solar pana battery, nitang tha solar pana battery ah i tuan mah banga Pasian kammal sima i pulak takteh a kituan ahi ve. Na lot ngah loh hanga na sungah a om ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho pen hih tan bang a sa hi-in ah, hih sungah pen na simsa teng na ngah, na sim nai loh teng laibu na theih mahmah ding. Aina, Lai Siangtho pen cu le ka simsa teng kei ah zat khuan ngah, zat pai khuan ngah nai ve. Tua vangliatna, na sim nai loh teng laibu hi le lai ve. Amen. Lai Siangtho sim tangtang ding. Tampi tak a lot ngah i hih ding thupi. Ahi hang a lot ngah kei na hih sangin ah a simsim mi khat na hih ding thupi zaw lai ve. Halleluiah. Tua hi cianga Topan Lai Siangtho pen tampi tak kei hong lot ngahsak ahi ve. Lai Siangtho sang ni khat zong kah lo. Ahi hang, Topa aw, hai cihtak hai ka hih manin hih lai-ah Tedim pau tawh, Tedim lai tawh ka theih pen Kawl lai, Mang lai a dang thei lo ka hih teh, hih bekbek Topa hong hehpih ve ci-a ka sim Topa kammal pen mun 400-500 kikal nuaisiah hi lo. Hiah ka memory card ah om ai. Gei khawng bangah Lai Siangtho a kimat hang kei a piahtana lo, kei hiah om le la hi, hi kiman thei lo ai. Lot le lai ve. Halleluiah. Tua hi cianga hong zui sin uh le. Late 119, tang 10 le tang 1na. Zui tangtang vo. Topa aw, na thute ka lungsim sungah ka khol hi. Na kammalte ka lungsim sungah far ing ci ahi ve maw? Nang bangzah nei ta na hiam? Jeremiah lian 20 ci vo. A neu 9. Ka sungah Pasian kammal dim khin ta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Lai Siangtho Pasian kammal ka sungah dim hi ci mawk hi ven guai. Amen. Tua hi cianga Pasian kammal a dim bek hi loin a let cianga mi a kihawm thei pan ahi ve. Tu nang thugen ding ang kisam khol lo hi ve. Bang hang? Dim lo hi loin om lo hi le lai ve. I mang gen ding cih lah hi lo ahi cianga. Khatpa bang hun zang dinga ding to inah, Johan laisang masa a cih le mu lo ahi ve. Lat gen khin khai cia sak leh lo hi taw e ci le lai ve. Hong khak lo hinte ci. Tua hi cianga Pasian kammal a nei dinah Roma lian amah i lungsim tawh zong kisim thei maw? Aia i kam tawh i pulak ciatciat nan vangliatna om ahi ve. Roma lian 10 ci vo. A neu 10. I kam tawh pulakna hangin hotkhiatna, damna, hatna kingah hi. Na kam tawh na pulak ciatciat inah vangliatna om hi ci mawk ahi ve. Paukhiatna maw? Paunak a lian 18 a neu 20 ah zong mi khat in a kam pauna hangin gilvahna ngah ding hi ci. A kama genkhiatna hangin nuntakna ngah ding hi ci. Kampauna in sihna le hinna piangsak thei hi ci. Tua ahih manin i paute i san loh phamawh hi ci. A khiatna bang na kampau na ne kha ding hi cihte a hoih pau sawm ding. Mi khawng sisuk o ci lo ding. Na cihte a sih kei leh hong lehtuan dingin ei si thei ding hi ve. Tua hi ciangin na kammal sungah vangliatna a om nadingin ah aina Lai Siangtho simsim dingin simsim lete na kam a sian suahsuah nai ve. I kam bel siang gen mai leng nin bung ai ve. Mi hon khat i gensiat khit ciangin a tung hi lel hi ciam maw? Tua ciang i kam pen nin bung hi na, Lai Siangtho simsim lecin a sian suahsuah na hi ciangin, Pasian kammal vanglian ahi ciangin, aina sim na hi ciangin, Topa hong damsak o na cih leh vangliatna om ta cia dam pan ahi ve. Kama hong vangsak o na cih ciangin na kammal, a kammal tawh siansuah na hi ciangin hong vangsak ding, na maban hong limci ding. Ei Lai Siangtho sim loin hanghang mawk hi cia, kitawngtawng mawk hi cia, hi ni na hi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho pen simsim, Lai Siangtho a sim zelzel ut na hia, a sim lo zelzel ut? Nui kei sin uh, tua sin uh. Lai a hong dektak le a kia dektak koi uh zaw? Tua tawh kibang ahi ve. I neu lai-a a hong dektak cin hong lo, a kia dektakte hong ahi ve. A sim lo zelzelte le a sim zelzel kibang lo. A sim zelzelte bel kum khat a khat vei sim ziau in kum thak dong sim nawn lo. A sim lo zelzelte in bel ni khat thum vei tak ka sim hi ven, tuni tak sim lo kha cihte pawl pen sim lo zel. A sim lo zel a hoih zaw ahi ve. I nute in paupak lo ahi ve. Hi ci kei ve. Ci kei ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho kammal hong simpih den ding ka hih ciangin tua teng thapiakna vuai tam e, na gen phot hi hang e. Sermon hi nai lo lai. Tu-in ah hong sim vele, Hebru lian 9, a neu 12. Siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin mawhmaisak biakpiakna dingin tuusi kelsi bawngno si va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin a tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. Halleluiah. Tom gen zatzat pak leng tua gen nopna ah siangtho pen munah Jesu a va lut teh, aina, mawhmai, nang le kei mawhmaina dingin ah bawngte, keelte, tuu, ganhing site keng loin ama sisan siangtho Pa kiangah va keng a, eite mawhna a maina dingin kum khat ci loin, kum tul zong ci loin, kum teng zong ci loin, thaurah ci-in a tawntung mawhmaina hong ngahsak hi. Tua pen hilhcian kul ahi ve. Lai Siangtho pen ahi bangah amen ci-a nek ziauh theih ding kammal honkhat om ahi ve. A um mite nuntak tawntungna hi. Valhpah ziauziau ding. A liamma hangin dam zo a cih takte tuat ciaicuai lo ding. Dam zo ing ci-in um vivet lete kidam lel ahi ve. I tuattuat le kidam lo ahi ve. Hai philphel a um ding. Phil ciaicuai a um lo ding. Hai vivet lel ding, um phiphet leng lem lel ahi ve tuate pawl ve. Amen. A yang tua leuleu bel tuusi, keelsi, bawngno si khong ci deudau mawk ahi ve. Aina, tua hi cianga hilhcian kul ahi ve. Tua ahih manin ah hih pen den ciangin ah a nunung lam i tel nadingin ah hong gen kik dingin ah hih pen maw? In ah tun bel hong kui ciatciat phot leng ho tawmkhat i tel pak zaw kha thei tam maw cih. In ah hol dih uh. I hih nop tam kei. Khai le. Siangtho pen munah sisan na gupkhiatna thu i genna lakah hih a thupi penpen sisan thu maw? Hebru lian 9 ci pak zal sin ua le. A neu 22. Si kibaw loin mawhna mai thei lo hi. Ei, tua ciah sisan hang beka mawhna mai hi cih pen limtaka i tel ding. Sunday school pana sisan in mawhna hong maisak cih hi lo maw i cih hang hong gen leng i sandan le i teldan kibang lo. Tun zong hong gen phei leng Jesu sisan in ah hong sawp maw, hong sawp lo? Sawp, zaza man. I siangna. Siang i cih dingte lah i hoih luatna om khol lo ai ve. I lungsim i kitheih loh man hin maw? Aina, siang lo ci lehang lah Jesu sisan in hong tat nai lo tawh kibang leuleu. Sisan nangawn in hong zo lo. Tua hi ciangah Jesu sisan hong sawp hi i cih latlat hanga i huaihamna, i kiphatsakna, i mi hazatna, aina, siang gen mai leng i lamlam laitak nangawn i lungsim hoih tuan lo ai ve. I lam kawm nangawn a zaw a kitawng om thei ai ve. He chei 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 ong ne kawh nang ca. Ko a mailama dingdingte pawl zong ka lungsim hong mu thei leu cin ngaihtak kei ci mai dih ve cin. Aina, kei a gen ngam hi bek lel hi. Ken kei tei kha theng lo a gupna thu a gen pa kai ve. Tu laitak, aina, ka lungtang laibu phenin phenin limlang bangin mu thei lehteh ngaihtak sa lo ding. Tua pen kei a gen ngam ka hi bek a, mi, emai mi a kici khempeuh tua khe a kibang ai ve. I company a kibang. Kei a gen ngam hi bek. Aina, tu khiukheu, hawm khiukheu, hi le la. Tu khiukheu, uih khiukheu. Lai Siangtho khawng i tawi kheukhau hangah i lungsim hawm mahmah le lai ve. Pulpit tung khawngah ko tuiphumte bang pulpit tung khawngah kigual ngetngat kei hi na, va lah giak ding mah bang kei hi na. Lai Siangtho ka tawi hang vua ka gei-ate khawng uh a kimudah pian ai ve. A huam thungetna khawng tawh kivat hi veu. Dimzang ah, hih lai-ah i pu, i siate khat hong kikhawm deuh ve, Dimzang ah om. Aw, hua. Dimzang ah ka pu Lian. Kei, ka pu Mung hi zaw e. Upaten hun pia nuam lo. Hun pia le lawmpan vik mang den ahih ciang lawmten deih lo. Thugen lah amah nak siam lo, a phualpha bang kei ahi ve. Zan nitak Topa Jesu tawh kimu bang lian a gen thei mawk ahih ciang a. Nak siam lua. A huam thu nget ngah. Lawmpa zong na pau kei o, a huam thu ngen ning ei. Nai langval ngen ding ci lian lawmpa. Topa Pasian aw, upa sagih nei ung, khat zong piangthak lo hi, ci pah lian. Tua pen a thupatna hi bek ai. A denteh, Topa Pasian a gentehna in, ci lian ai. Thungetna bang a gentehna bang om zial. Tua ahih cianga pulpit tung khawnga i tut kei hanga a gentehna in cih, cih hanga a kivikvik hi lel hi ve. Tua ciangin mihing pen zani kong gen, a sia bawl loh ciang ai ve mi hoih na cih uh pen. Zu ne lo, za tep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, mi that lo. Tua teng gamtatna pha na cih leh hih pa mah i lawm Jesu a um lote vantung gam ei pai ma amau zing pai khin ding. Aina, tua ahih cianga mawhna bawl loh bek gamtat pha hi loin a pha na bawl toh ciang gamtat pha hi pan hi ci-a zani i gen ahi ve. Tua ahih manin tun Jesu sisan i mawhna koi danin siang hiam cih i tel nadinga zana kong thupatna pen kong mawk pat hi loin ah, mihing in ah mawhna bawl thei in ah mawhna kem thei lo. Mawhna kempa pen Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 hi in ah, mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi. Tua thu hangin mi a bawl Pasian khial kisa hi, ci zen ahi ve. Nang hong bawl pen Topa kinak sik lua. Mangcia bawl seksak kha lai zang mahmah. Hih nu seksak mahmah. Cia e, tuzana Pasian ei teng hong bawl pen kinak sik lua. Tua thu hangin ci le, Pasian lungtang dahsak, hehsak. Tua ahih cianga tua na mawhna, na khialhna i cih, amah mawhna nampi li gen hi bek maw zani. A khial vantung mite i mawhna aina. Ei tawh kisai maw, kisai lo? Ei vantung mite hi lo. Aia, dawi koi pan hong piang, leitungah bang hang dawi hong tung thei, hell koi pan hong piang i cih thu. Tuate Eden huan pianpih mawhna, tua pen ei bawl hi lo. Aina, mawhna na bawlte mawh nei hi lo. Nei na hih cianga bawl a ci. Adam a mawhna hanga mi khempeuh mawh cih pen mi khempeuh in sang kim lo. Ahi hang Lai Siangtho in ci ahi cia i san ahi ve. A nu le a pa in AIDS natna nei le a tate a lulua nei hi le lai ve. Tua tawh kibang ahi ve. Aina, tuate hih lai-ah pen khialhna kicina hih pen a pit, hih pen dosei ahi maw. Hih pen i nu sung pan i suahkhiat khit cianga khialhna ahi ve, hih thumna pen i telna le. Lina pen a lian mahmah gupna thu awlmawh loh mawhna cih zana kong gen ahi ve maw. Pakzalin tuni-a kong gen ding pen hih hi nai lo ci phot ne, i tel theih nadingin. Hih hong gen ding i buaipih mahmah lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen nisima gah den ahi ve. Aina, i lamlam hanga zong gah mawhna pen hong sui mah ve, a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo ki-om a, kinei hi. A bawl lote in zong bangci nei. Tua pen a mawh laitaka kiman numei nu tungtawna kitel mahmah ahi ve. Topa Jesu in bangci, mawh, tua pen Sydney kam ahi, Lai Siangtho ahi hang hoih tak ngai tua, kha Sydney kam ahi ve. Mawhna zong a mante zong pil mahmah uh sa kai ve veve ah. Ko thukham a denlup ding hi, nang bangci khen na hiam ci ven maw? Topa Jesu in ah na thukham bangun denglum pah vua uh leh ci leh thukham 10 sungah mi that ken om ahi ve. A khiatna bang mitha tangsawl man phei ding a Jesu. Hih nu man nuam hi lo, Jesu man nuam uh ahi ve. Jesu a mat nading uh a hih nu man uh ahi ve. Tua hi ciangah nang bang ci hi na cih takteh na thukham bangun denglum pah un ci-in dawng leh mi that kei le ciangah thukham zui lo pa, mitha tangsawl. Deng dah mai vuau leh ci leh lah nu le pa mawhna bawl ken zong om veve. Deng vuau awk ding, deng kei vuau awk ding, a dawn peuhpeuh ah a awk ding a mat dang siam mahmah uh ahi ve pen. Ahi hang Topa Jesu in bang ci, deng vuau ci lo, deng kei vuau ci lo in ah, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci. Ei, sorry, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh deng lian ding ahi ve. Bang ci, ka nei kei hi a cite in deng un ci ahi ve. I telna, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh amau mi that lo, numei pasal mawhna bawl lo ahi na. Ei teep le muam, kham thei guih thei gengen lo, an zong tang hi ven maw. Miksih lungno kauphe that lo, ganhing zong that lo, mi gen lo ahi na. Ahi cia mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh deng pha mahmah ding. Jesu nangawn a hawmthawh ngiat a gamtat pha a zote uh ahi ve. Topa Jesu in ah ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci lo ve la, ka nei kei hi a cite in deng un ci ahih ciangah bilbel ah, aw, i bawl loh hang nei hang ei cih kithei uh ahi ve. A suang uh khia diamdiam ahi ve. Farisaite i mawhsaksak hang ei sang dik zaw ahi ve. En bel ei a muh in mi deng veve. Ei kikhawm nuam lo, a kikhawm nuam lote mah gensia veve. Ei gilo, a gilote mah gensia veve. Tua hi ciah amau bel amau a mu ahih ciah a suang uh hi ahi ve. I bawl loh hang nei hang cih kithei uh ahi ve. Mawhna a tam bawl om lel, a tawm bawl om lel, a bawl lo zong om, a bawl lote nei a sungah. Ahi na, hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte hankhuk sung na tun masiah bei lo. A phatdawm hun om i tel ding. Siavuanten lungsim pen, tua pen Kha Siangtho vai hi lo. Siavuan lai hi na ngai ve. Siavuan zong sin kai ve. Siavuanten tua lungtang pen bang hun siang penpen hiam ci-a tuh titanah a bawl tak uh takteh zingsang i thawh phet tung siang hi lo, siang zaw deuh. Tua zong a hoih hi loin thudang ngaihsun man nai lo, mumang luan ahih ciangah. Hai, cina. A man nai lo e. Tu nei teng zong bang hangah kigensia lo hi ta, man nai lo. Kikhop tuah ciang. Kei zong a mi gensia nuam lo, a mi gilua hi khol lo sam kai ve kei zong. Tu sung thu gengen khai cia man lo ve. Mi gensia siate pen ci le. Hun ngah lua ahih manin, cim lua ahih manin. Tua hi le lai ve. Tua hi ciangah lawmten, England ten mi gensia siate a muh le manin zato puak ci. A natna vel. A dam lo a tuat. Hei pawl England pai leng i veka zato lum ngeingai ding. Ci phot ni ei tua ciang. Khai le. Khai le. Tua ciangah lungsim gamtat kampau ci teng Pasian lungtang dahsak hi ci ven maw? Tua pen khai le siangtho pen munah Jesu a va lut ciang, a va lut teh a cih takteh koi lai siangtho mun hiam cih i tel nadingin Jerusalem biakinn sunga siampi nasep na gen nuam. Hih Jerusalem biakinn hi in kum 46 kilam ahi ve. Tun en a zo ta hi ve. Ziau lel. Tua Jerusalem biakinn pen ei a dante hi lo in ah, dei thum pha. Hih pen mipite ci lel ni. Hih pen siangtho mun hi in ah, hih siangtho pen mun lut dingte hih lai-ah kisiansuah phot uh ahi ve. Bang hang? si ciang hih lai munah lut le pen a ninte lut le siangtho pen munah lut le si ahi ve. Israel mite in pen Pasian a koihna pen a dawldawl a koih uh ahi ve. Pasian koi ah koih uh hiam cih leh mun khempeuh ah koih lo amau. Amau umna maw, Israel leitang bek ah Pasian koih uh ahi ve. Tua hanga Jeremiah 29 a patna pan simsuk lecin, inn lam unla a sungah teng un ci ahi ve maw. Huan bawl unla na cinte uh ne un ci ven maw. Mopi unla mo kha un a cih kei pen amau Babylon ah sal a tan laitakah a laikhak hi in ah, Babylon ah Pasian om lo cih amau upna hi lian ahih cianga inn lam ngam lo, kikhual lo. Huan bawl ngam lo, kikhual lo, mo kha ngam lo, mopi ngam lo. Tua ciah Pasian in Babylon ah zong Pasian om hi, inn lam un. Ahi na, mopi un, mo kha un. Tua ciangah amau Naaman galkap bupa bang a phakna a dam takte bang ci ai ta? Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci ai ve, Elisha kiangah. Tua leitang mang dih lai dang. Syria gam ka tuntenna Pasian ka bia nuam hi. A khiatna bang, leitang dang pan Topa kici thei lo. Tua hanga Late 137 simsuk leng, Babylon khuataw gunah i tusuka i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Topa la gamdangah bang cisak ding? Lei Babylon pan Topa kici thei lo. Bawniamte nong sak cianga hawt mahmah ve music tawh. Babylon a taktak ciang i lama hi ve, lam la hi lo ve, kah la hi ve. Babylon khuataw gunah i tusuka cia lawmte kah la pen ei hai luai cia lam zakzak kai. Mi si ding khat va zan hahpih kai na. Lam ding hi lo tua. Babylon khuataw gun amau tua cianga leitang dang pan Pasian min lo thei lo cianga tua si Israel leitang Naaman in ciahpihna Syria leitang tungah sungin kahto in Topa ci ahi ve. Ka gennopna pen hong bul gen hing inah, leitang dangah Pasian om lo, Israel leitang bekah Pasian a koih uh ahi ve. Tua takte koi ah Pasian koih leuleu? Jerusalem bekah Pasian koih. Tua hi cianga Babylon ah saltan uh takte Jerusalem lam nga thu ngen uh ahi ve. Daniel, amah zong saltang hi ven maw? Babylon ah, aina. Tua lai-ah bang ci ai ta? Palden pauh tawlet hong inah Jerusalem lam nga in ni khatin thum vei thu a ngen hi ci. Thu a ngen hi kici ziau lo ci ciatin Jerusalem lam nga in ci ahi. I tel hia leh? Jerusalem veve lak pan koi ah Pasian koih leuleu uh ai ta? Jerusalem biakinn ah. Sen khat a neu sek leuleu. Tua hanga Habakkuk a lian 2 a neu 20 ah, Topa a biakinn siangtho sungah om hi, ci leuleu. A biakinn veve lakah koi ah Pasian om, a leisa a address taktak pen siangtho pen munah Pasian om. Tua hi cianga hih teng pen Pasian omna hi inah, Mate lian 1:23, December kha cianga Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, i cih kei. Emmanuel om nai lo. Hiah, hih teng bek mite le Pasian omkhawm lo, siangtho pen mun bekah Pasian om. I telna le? Hei, tua hi cianga mi khat le Pasian direct a kiho thei lo. Kuate tungtawnah kiho hiam cih leh siampi ei a dia i pasa ei theih dingin siampite tungtawnah Pasian kiangah kiho in. Hih lai-a mawhneinu mawhneipa dinga siampipa pen siangtho pen munah va lut in. Topa Jesu a sih laitaka kidalna puan kikek hi ven maw? Tua pen kikek nai lo, kikhungsuk phot ahi ve. Na pen a tangthu pan zong tawm i theih kul ahi ve. Hih puan pen kikhung. Hih sungah siampipa lut in. Hih siampipa leuleu zong mihing mah hi mawk ahih cianga. Aina, mihing ka cih takteh khial kha thei veve ahih cianga. Mawhnei kha hih siangtho munah a va lut leh siampipa zong thaltukin si lian ahi ve. Siampipa a sih tak cianga a kaikhia dinga ZYA te va pai uh o, kinga lo. ZAM te ko ni ei, kinga lo. Kuate pai-a mi ban lut leh mi ban sihsih ding ahih cianga, Siampipa hih khan sungah mi khat mawh nasem dingah a pai le pen a khe ah khaukhihsa paisak uh ahi ve. A hang bang, vai kitel lo. Thei ziau ding hi ve. Vai kitel lo. Hong na khat kha leh. Tua a sih le a hin a kitheih nadinga amah tuhun khawng bang hi le bel tua khan sungah CCTV khat koih ziau dek a pualam ah ten ei siapa si kei ei ci dih le lai. Aina, phone pua ding cih bel lem lo ai ve. A sih cianga kei si ngei cih bang thei lo ai cianga. Tua ai cianga tua siampipa a sih le a hin a kitheih nadinga a puanbong bantep teng le hih a puan tualpi tengah a mongah pen khamlong neu kikoih ahi ve. Biakpiakna a piak cianga siampipa tangtang hi ven maw? A tat cianga ahite ging sialsial aih cia a pualamah ten, siapa si kei ei cina. A gin loh a sawt pian le guai a dan om nawn kei cin a khe a khauh cia kaikhiak ve. Tua bang hanga ang bulgen lai zang kai ta. Nak siangtho lua, van Jerusalem Pasian lungtang siangtho sitset mawhna a ban theih lohna a etsakna hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Khai le, tua le hih siangtho pen munah bang teng om hiam? Aina, khatna ah thukham singkuang om. Tua thukham singkuang sungah bang om hiam cih leh kha manna lawh, Aaron ciangkhut, thukham suangpek nih tegel om. Hih teng pen Pasian in a mawk koihsak hi loin khiatna nei takah a koihsak ahi ve. Manna a cih pen ko nanan mai cina a namte sanpiuh lak khawh i khia siaseute na het a tang pum tiltel ahi ve. Tua manna pen tua nanan tang ciacia pum tiltel inah a limdan pen khuaizu le moh kikang nam hi cici cia sia. Tua manna pen bang hunah kia hiam cih leh sun 12 cih khawk kia vet va lai zang lo. Khuavak ma daingo tawh kia khawm ahi. Tua hanga Sia Kam Hau in thu na nget veveu le nisuah khitte ngen nawn kei uh, manna kia nawn lo hi. Khuavak man ngen ci. Tua cianga giahbuk pa mah pak zihziai cianga ina moh lah hi lo. Made in China cih lah hi lo ai cianga baita pum zeizai ke camau ta lamdang saluai na thei ngei lo uh ai cianga tawm ina ne banga le banga le manna a khiatna pen banga le ai ve. Kithei lo. Topa thupha na mabante manna hong kiat nak le banga le hi le lai. Thupha i san dingte a phi lua om khol lo ai. A hang kitel khol lo ai. Banga le banga le cia a ciapciap uh le a gilvai. Nupite na navan ka piakpiak le ka gil hong vah na cih dan. Nupi nau cing peuhmah thau mawk ai ve. A nau gawng a cingte thau bang hang nek saksak ai cia. Nupi pawlkhat oh nau an piakpiak bel i an kam lim nawn kei ci peuhmah. Bang a lim mah de na gilvah tai ve. Tua hi cianga tua pen Pasian in ah a gil uh kial ta ahih manin manna ka pia hi cih bang Lai Siangtho ah om lo ai ve. An dingah a piak bel hi mah ai ve. Hong zui va le, ka mite in ka thu hong man le hong man lo ka theih nadingin manna ka zusak ding hi. Tom gen ni maw, thu mang le mang lo cih santat nadingah manna kipia hi ve. Manna a khiatna pen Johan a lian 6 a vekin simsuk leng, kei pen vantung panin hong pai nuntakna an ka hi hi. Na pu na pate un manna ne a a sih tawh kibang lo hi. Kei pen tun nuntakna an hi. Manna a gen nak le ei a dia gupkhiatna ahi ve. Halleluiah. Thu mang le mang lo theih nadinga manna kipia hi. Amau a manna pen a kiat cia amau zong Gilkial lua cia ne bek hi lo inah bema khol lua hi ve. Zing ciang a ding, mai nipi sung khom ding, lockdown khong om khat cia ma khol uh. Vantung pana Pasian in, ei, zing teng kia lai ding. Tuni a ding khop bek tawm ni. Na koih uh hang thansuak ding hi, ci ai. Hong keke bai kei hi cin tawm teitei maw. A buai ham pen ei bek ka kisak leh i pawl ding mah na na om hi na. Sabbath ni ding cianga zing ciang mana kia lo ding. Aina, Sabbath hi, Sabbath a ci pen tawlnga cihna hi ve. Mana kia lo ding. Tuni tawmkhol vuau, zing cianga ding. A cih le kia kia lele ci seu ai ve. Tua cia tawmkhol kei un ci le tawmkhol, tawmkhol vuau, tawmkhol nuam lo. Ka mite ka thu a man le a man loh ka theih nadingin mana ka zusak ding hi. Tua cia Pasian in Moses kianga ka mite lamkala ka vakna le ka thu hong mang lo hi men kham mana lawh thukham singkuang sungah koih in ci ai. A khiatna bang, mihingten Pasian thu mang lo. Aaron ciangkhut makai hong kituh leuleu uh. Mosi le Aaron teekta cimta kha. A salmonte zong bami ton salmon hi, i musuak lua. I thanga om kei, ka tawp nading penpen a cih bek thanga hang. Makai hong kituh. Ei Zomite mah bangsa kai ve, Israelte zong. Ei kiang zong makai kituh. Ko kham lam bangah inn li khawng, inn thum khawng pawlpi khat tam pek mai ve. Upa kitel leu ni nih nih zo lo vial uh ai ve. Khate bang a khuazang vua inn guk, pawlpi nga, inn guk pawlpi nga. A inn tam pen inn nih. A dangten vui phan kipawlpi liansak uh. A inn nihte bel a kiphasak kipawlpi liansak uh cia. Amah la lian pen hi mah ven nih ahi ciang. Makai hong kitel uh inah, tua makai hong kitel a, tua banga Mosi le Aaron na nial pen hi thei lo ding. Makai tua banga a kimawksep thei lo ding na cin, makai hong tel uh inah, me tawh tel lo uh maw. Puanbuk sungah ciangkhut bangzah koih ding ciau leh 12 koih ding ci. Aina, tom gen pak leng. Beh 12 uh ahi cianga beh khat pan ciangkhut khat ta puanbuk sungah koih ding. Zingsangte ciangkhut lamdang a nei pan makai sem ding. Kua ciangkhut zan khat thu-a sel mawk hiam cileh Aaron a zan khat thu-a teh nei mawk, a keusapi teh hong nei, bek hi lo gah, bek hi lo min, bek hi lo kine thei pah. Makai ding peuhmah pen a keu ngeungau kingah lo. Hih lam ding peuhmah, pulpit lam ding peuhmah, puam pheuphau cih khong kingah lo. Zong crusade hih zahta ka bawl, biakinn sung khawngah a tu bebak, a gum ngeungau khawng Kha Siangtho in lawng cih khawng mu ngei lo hi ngei. Moh bawlkhialh bangah om phengphang den kei. Kha Siangtho zong mai ngap lo hiam a. Tom gen leng, Pasian bang pau hiam cileh, Mosi le Aaron langpang uh ahih manin cileh kilawm ahi ve. Mosi le Aaron langpang uh ahi ve. A yang Pasian hong paute tua pau lo. Hong zui vale, ka mite in kei hong langpang ahih manin Aaron ciangkhut thukham singkuang sungah na koih ding hi. Aaron ciangkhut a matei ah pen mihingten Pasian langpang, Aaron le Mosi langpanga Pasian in la loin amah langpanga lai ve. Pasian in mi khat zang hi cih na theih nak leh, aina, nang tha na piak zawh kei leh pia lo lel dingin a langa om lo ding. Tua pen kha pilna piangthak tate a diam maw? Tua hi cianga Pasian langpanna matei ah thukham suang pek bel lamdang lo lua hi thukham pen. Thukham pen limlang tawh kibang ahi ve. Limlang in i mai nin hong lak ahi ve. A yang limlang tawh siang lo ahi ve. Thukham in mawhna hong lak ahi ve. Vakvak ken, vak ken cih thukham pen kua huam kha hiam cih leh a vakte. Liphiatte khong huam kha lo ai ve. Na ci uh na. Paupau ken cih khong a pau thei lote suak ta ai ve. Ci lo maw? Tua hi ciangah thukham in ah mawhna kimuhna limlang hi. I tel na, datman tawh kibang. Datman i kizaih takteh lungno teng, khe kitan teng, amah a phing paw ai ve. Ahi hang datman kizaih a natna dam om lo ai ve. Ka awm teng ka kizaih leh ka huh phapah lian ei cih bang om lo ai ve. A damna hi lo, na zon, a zonna. Tua hi thukham pen tom gen leng mawhna kimuh tawntungna ci uh le. Hih teng pen sun tawh zan tawh a en den dinga suang manpha tawh a kibawl vantung milim nih kikoih. Keru cinah tua vantung milimte, milim aite a mit phe ngei lo ai ve. A mit phe ngei lo ka cih sehseh pen mu tawntung ka cih nopna ai ve. In hih bang ai leh hih thukham singkuang sunsuk. Hih lam pana zong vantung milim khat inah sunsuk in mu tawntung ai ve. Hih teng mana lawh vantung mite na muhte Pasian in bangci, ka mite in ka thu hong mang kei ei. Aaron ciangkhut a muh takte bangci, ka mite in kei hong langpang ei. I telna, thukham suang pek pen limlang mawhna kimu nai ven maw? Mawh ei, mawh ei, Sabbath ni siangtho sak kei ei, a nu a pa zahtak kei ei, mi that ei, nu le pa mawhna bawl ei, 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 cin. Mawh, hong ci vale, mawhna a mu tawntung pa ci vo. Singlamteh ma-a Pasian hihna teng hong zui pak vo, i theih nadin maw? Mawhna a mu tawntung Pasian. Mawhna a maisak lo Pasian. Kisikkikna a sang lo Pasian. Singlamteh ma. Joshua 24:19 ah kitel pak ai ve. Note Topa Pasian in na mawhna uh le na khialhna uh hong maisak ngei lo ding hi ci ai ve. I telna le, singlamteh ma peuhmah mawhna maisak a omna om lo. Kisikkikna a kizang theina, kizang thei lo. Suang tawh denglum aina. Tua hi cianga hong zui vale, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat. Singlamteh ma pen a law tua ai ve. A khen nang gen ning maw? Mit tang khat, tang khat a cihteh, na mit hih lam hong kituptapsak khak leh nang zong va pai dingin hih lam kingah lo, hih lam a tam lam mah va tum tam ding. Na ha tang khat hong kituptansak leh nang pai tiuteu ding, a dang khoih kha lo ding. Nang ha a ke pen mah va tum khe ding, na tum ngap keh plaza la dingin dawk ding. Ka gen nopna bang, kithuk ciatciat. I telna, na pa hong kithahsak leh nang zong amau pa that ding. Na bawngpi hong kithahsak leh nang zong ama bawng a no kingah lo, a pi. I telna, na tapa hong kithahsak leh na tapa phat that ding. Kithuk ciatciat, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat. Kisik, kimaisak cih bang om lo. A law tua hi. Singlamteh ma maw? Tua pen Mate lian 5, a lian 6, a lian 7te en leng Topa sunah thukham khangsak hi ven maw? Na galte uh na thuk kik un cih pen na zaksa uh ahi hi. Ken kong ci inah hong ci mawk ahi. Bangci, mit tang khat, tang khat pen tua ci nawn lo inah, na galte uh a gil a kial le an pia un ci ahi. I pena si mengmeng le i ut kawmkal a i galte khong daupai pian le zong i heh suak kei ai. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa kisi. I galte a gilkial le an pe ding ci gel lo. Ne mengmeng o, na ning pai ding ahi kici le le. Na tel lo na, naupangte kiang ne suk mengmeng, na nipi pai ding neksak ding ahi. Gal hi lopi tua a nipi a ci ve. I galte a dinga thu bangci ding, ngetsak ding. I galte thu ngetsak vel guai tawm peuhmah in um ing. Zong siak sang e ling e. Covid sung ka lamet ngel hi ven. I tata teng hoh si zaw lai tua, i muhdah tata hoh san pepa zaw lai. Dam maw kai. I galte ding thu i ngetsak zo nak guai. Haksa veve hi. A thukim hi ang e. A zatna haksa hi. Na ci uh na. Pang langkhat hong kibet le a langkhat dawh cih khong hoih i sa na. Hoih sa. I dawh zo na um lalat khol khang. A genpa zong dente hi step khong ka tawng sui lo cin ken na leng thuk lel di ve. Tua hi cianga tua thukham teng Topa Jesuh in khangsak ai ve. I tel thei na. Zui zo maw, zui zo lo? Awk tektek hi ve. Tuate mit tangkhat tangkhat, a pa that, a pa that, a ta that, a ta that. Aina kithukna tam luai cianga mi si ziahziah kiphulakna lian luai cianga tua kiphulakna a ven nadinga Mosi huna a kigen Joshua kiangah kivaikhak ina Kanaan gam na lut ciangin khuapi na lamnate lakah bang khuapi lam ding hiam cileh bukna khuapi na lam ding hi ci. Covid sunga Zoom pana thugen hong kicialna ka gen ai ve, kuang cial hong tel nawn keng ina. Tua hin hih bukna khuapi ah kuate tai ding hiam cileh Siakhaipu a zi va thahsak kai cianga kei zi kithat ding hi tai cianga koi ah tai ding? Bukna khuapi ah. Aina tua bukna khuapi ah a kip a hih kulh sung a lut peuhpeuh phu kila thei lo. Kithat thei nawn lo. Tua kuat khat om, mit tangkhat tangkhat, ha tangkhat tangkhat kiphulakna a ven nadinga bukna khuapi kibawl ai ve. Tua hanga Samuel nihna a lian 3 a neu 33 ah hong zui ngaungau dih uh le. Mihaipa sih bangin Abner si ding ahi hiam? Na khutte kihen lo a, na khete kol kibulh lo hi. Mihaipa sih bangin nang na si hi. Hong tom gen pak ning ei, a tangthu a tom cik khat inah Abner a sih ciangah David kah lai ve. Aina Abner i cih pen Saul kumpipa i galkap mang ai ve. Na ngaih kei le tel lo de khangnote. David, Joab i cih pen David galkap mang ai ve. Saul le David a kidelh hang Abner le David pen kingai mahmah ai ve. Saul galkap mang Abner. Joab a gamkuan kala Abner David kiang va hawh in, aman hoihtak na vualkham inah itna na lak ci pak ni. Tuu le keel na gawh inah lungnuam taka na ciahsa. Joab a gamkuanna pan hong tuk cia tua thu thei. David kiang, kumpipa kiangah, nang bang hanga na galpa i galkap mangpa Abner hong hawh a, lungnuam takin bang hang na ciahsak na hiam ci ai ve. A khiatna bang, bang na that lo a ci ai ve. Ziau le la maw? Joab a galvan teng tawh kithawi inah Abner delh pah a ziau. A delh leh David inah Abner it luai cianga kamtaite sawl. Ei kiang hun bang hileh phone set suak ve. Bukna khuapi ah na tai in, Joab in hong delh hi. Aina hong that ding hi. Abner zong bukna khuapi ciang tai. Lut khin. Galkap pan Joab in a delh leh pha lo ahih cia kulh kua ciangah hin lut a kithat thei lo. Suakta. Ahi hang ngian khat na na bawl in Joab inah a pualam hong pusuak in, i kiho nop khat om hi ci. A pualamah Abner a va pusuah khiat, bukna khuapi pan a pusuah khiat leh, aina hiah Joab inah Abner that ai ve. Abner si ai ve. A sih cianga David kah lai ve dena. Mihaipa sih bangin nang si teh. Na hai mana si teh. Na khut kihen maw, na khe kol kibulh lo. Bang hang lang kulh pualam ding, kulh sungah lut ve. Aina na lut phei nadingin na khe kol kibulh kei. Bang hang nang a kulh pua om lai zang lut lecin si lo mah ding hi ve cin, na hai mana si na hi hi cia David kah lai ve. Tu ei hehpihna hunah hih bukna khuapi pen Jesu ahi hi. Halleluiah. Tuni taka nong kikhop pen tentan kah a kikhawm cih pen ei leitung mitvai hi a, Ahi hang a taktak bukna khuapi Jesu sungah hong bun ahi hi. Halleluiah. Tu laitak suahtak hun pen bukna khuapi Jesu sungah a tut a bute bek hi. Suahtak hun dia Topa in a bawl ahi ve. Thunget hun ahi ve. Ko kiang bang nisim a thautang leng den ahi ve. Lawmten sailungtang lawta lawn den kei ahi ve. Sawli i cihte si pahpah lel ahi ve. Tua hi cianga nidanga bel natna i neih leh sum neite suakta ahi ve. Kal nangawn a kilaihkhia lel ahi ve. Lungtang nangawn a set a thuah lel uh ahi ve. Ahi hang tu laitak sum neite suahtak hun bei. Nungak Covid sung khawngah Zangkong khawng Kawl khawng a site oxygen lei lah dingte hi lopi. A bunga dollar a nei keite hi ve. Oxygen nei-in nak zo tuan lo. Pawlkhatte in sum nei oxygen lei ding mu lo. Sum in hong hon zo lo. Nidangin ah liangko lam khawng zathu khawng pilna nei leng kisuakta. Thuaksa la haksa khat phu khat e cin zum kong mang kong khat. Bu lam khawng a wanzi khawng va neh leng. Tu laitak a bu lam kingah lo. A bu tata ho kikap lum nuam zaw. Ei a bu lo pawl suakta zaw. Bang hunah suahtak dingah Topan Malaysia eite zong hong bawl hiam cileh, bukna khuapi sungah a bu khut a bengbeng, la sasa, tentan a kahkah tunin nang le kei bukna khuapi sungah omte khutbetna Topa pen siansian ni. Halleluiah. Tua hi ciangah singlamteh ma peuhmah mawhna maisak om maw om lo? Mawhna maisak cihmang om lo, kisikkikna kizang thei lo. Aina, tua hi ciangah hih lai-ah hih siampipa, hih mawhneinu mawhneipa, hih mawhneinu mawhneipa mawhna a maina dingin siampipa in tuu, keel, bawng khat peuhpeuh kingah. Ahi hang a kingah lo khat om. A sit bang lo ci se ve. Sit bang lo cih takteh i a siangtho sinsen cihna hi ve. Gentehna in keel bang a mit langkhat a taw khawng om ahi ve. A khe a kawi cih khawng om ahi ve. Ahih kei a bil a ka cih khawng om thei ahi ve. Tua dan kingah lo, siangtho sitset tuunote ganhing hi ding, hih mawhsut nading pen. A khiatna bang ahi ta, mawhna a nei lo ci vele. Jesu mawh, Korin nihna lian 5 neu 21. Aina, mawh nei lo leitungah kizongin kimu lo, vantungah kizongin kimu lo ci ei. Vantung mi lak ah zong om lo, ama kilawm bel hi. Vantung mite zong Pasian in nang hong gum dingah muang lo. Tua hi ciangah mel kilamdanna ah Mosi le Elijah hong kumsuk hi ven maw? Jerusalem a gimthuak nading vai a kikum uh hi ci. A kikum hi loin tha a pia uh ahi ve. Va si in. Vantung mite Pasian in muang lo hi. Aina, nang teek hih lai-a te pen Jesu sisan loin hi thei lo hi. Ci ngiat ahi ve. Mawhna a nei lo ci uh le Jesu. Hih biakpiakna tuu a kigo pen a kigo ahi hang a guh khat zong kitan lo ding. Hi ci ciat. A khiatna bang hi leuleu, migilo khat tuak kikhai hi ven maw? Roma galkapte va pai in hih pa na hing lai ahih cianga a khe ko a ngaltak ci hi teng. Sattansak. Hihte hong sattan. I Topa khe sattan ding a cih uh leh na si khin. Kisattan lo. Hih a guh kitan lo ding cih kamsanna om khin. Hih tuu in Jesu etsakna hi. Hih siampipa in Jesu etsakna hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Khai le, hih lai-a siampipa na, hih lai-a mawhneinu mawhneipa mawhna a maina dingin tua keel bawng tuuno go in ah a si pen dalkuang khat a tawi ahi ve. Tawi in koi ah va lutpih hiam cih leh khan khatna va lut biakinn sungah, khan nihna va lut, khan thumna dena kong gen siampipa va lut in hih thukham singkuang tungah tua tuusi ganhing si va theh phei ahi ve. A va theh phei takte vantung milimte in bang mu ta hiam cih leh mawhna, Pasian thuman lohna mana lawh mu nawn lo. Om lo hi lo, sisan in liah. Ka mite in kei hong langpang ei, Aaron ciangkhut om lo hi lo, si in liah. Mawhna a kimuh tawntungna thukham suangpek tungah sisan va om ta ahih ciangah Pasian a lungdam. A lungdam in hih nu hih pa mawhna ma in, hih nu hih pa mawhna pen hih tu in pua ahi ve. Inah tua hangah mawhna mai inah tua pen tu si hi inah bangtan mawhna mai ciam cih leh kum khat. I tel na. Kum khat thu gen ning ei le. January kha a de ni 1 ni, 2024 ni, a de ni 1 ni nang a dingin mawhmai nadingin tuuno khat a kigawh leh, mai kum January kha a de ni 1 ni, 2025 ni ciang a mah khan. Na gamtat a hoih mahmah hang a de ni 1 ni a khen le kizang thei nawn lo. Mawhna bawl lo ding, siangtho lo ding. Zu ne lo, zatep lo, khaini muam lo, tuibuh muam lo. Ka gen ve, online za lo maw? Siangtho mahmah ding, dailen bung nangawn a tui minsa na zang zong. Cih vang lak te tawh. Siangtho lua dailen bung a zitan zang. Kiniamkhiat lua amah kia om ta leh a veihsang ngam lo a cih dan. Nak gim ngel ve. En la lawn ziahziah lel hang e maw taw. Kei bang PDF te sa zel kai ve. Ni khat ni a tun nak leh kizang thei nawn lo. Khat maw? Bilbel inah June kha, kha guk kha khat inah mawhna khat, senpi lohna khat na nei zenzen leh, tuu khat gawh kik kul lo, kum khat a mah khan. Hih bilbel ahi ve. Hoih ta leh te lah kum khat khin te kizang thei lo. A kikal a fawlkhakna na neih leh lah amah kum khat ai ding na sem. A mah khan hih tu si leh mihing siampi sepna in full takin kum khat bel tavuan la zo mahmah bilbel ahi ve. Tua thu hih Hebru a lian 9 a neu 12 a na gen ahi ve. Tun ei a din sim ta ni le. Zui di va le. Siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah va lut a, eite adingin tuusi, kelsi keng loin ama sisan va keng a, a tawntung hotkhiatna, khat ve lai, a tawntung mawhmaina, a tawntung gupkhiatna hong ngahsak hi. Khut bengin Topa pahtawi ong ziahziah ni le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Khut lamto nin teci pang ni le. Jesu si nangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi. Thum vei. Jesu si nangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu si nangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi. Khat vei lai. Jesu si nangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi. Khut bengna Topa pen siasia ni. Halleluiah. Amen. Hong kilamdang mahmah ta hi ve. Aina, ganhing si tawh mawhmaina kum bangzah a mah khan? Kum khat. Jesu si tawh nang a dinga mawhmaina takte a tawntung ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nang a dinga pen ganhing si kizang nawn lo. Pasian Tapa Jesu siangtho kizang zen ahi. Tua pen tawntung a mah khan lua ahi ve. A muang ngam, tawntung a muang ngam ngiat in Topa in thupha ta hen. Mihing siampi sepna kum bangzah? Kum khat. Nang a dingin Pa kiangah siampi hong sepsak pen mihing hi loin si-in kivui-in a thokik siampi lian pen Jesu, a si kik ngei nawn lo ding Jesu siampi hong sepsak a, bangtan hong sepsak hiam cih leh a tawntung ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hebru a lian 10. Zui pahpah vo, a neu 10. Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a. Tua ciang khatvei gen hi. Pasian lungkim tawk dingin, aina, full mat gamtatna pha a nei pen mihing hi lo, Jesu hi ci. Pasian lungkim tawk dingah a gamta zo pen kua? Jesu hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin biakna inn Jesu khatvei a kipiakna hangin eite a siangtho paisuak i hi hi ci ai. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Kei ka khamuanna hi hi. Tawntung ci sin ua le. Hih nang nai ve. Tawntung gen hi, tawntung thu kihilhcian lai kul, ei pau veve hilhcian kul se ai ve. Tawntung cih takte na nu sung pan na suah leh tu kikala na mawhsa a beisa khempeuh teng mai. Tu laitak na tut phiaupau hanga zong a hoih hi lo, a hoih dana om hi bekin a hoih hi lo. Pasian mai-ah a ci ka hi. Mi mai-ah bel cinna tan om sam e. Aina, i lungsim zong kitel lo lel i cianga. Tu laitaka na mawhna zong bangci mai. Na sih dong ngai uh, mawhna hi lo hi cian ai. Amah na cia dam le zong mawh gahgah lai ding nai cianga. Tua pen Pasian thei khin ai ve. Aina, na mawh, mawh nai lo, na mawh lai ding khempeuh zong mai hi cih hih teng na pom cianga tawntung cih kammal hing thei pan ai ve. Thaurah a kici hi ai ve. Amen. Hong zui ve le. I mawhsa, i mawh laitak, i mawh lai ding khempeuh zong Jesu in Pa kiangah ama sisan tawh sem khin ta hi, ci i up ciangin tawntung kici hi. Halleluiah. Hebia a lian 13 a neu 8. Jesu Khazih pen ci maw? Zani, zani a cihte zani tak gen hi lo ahi, a beisa cihna hi ve. I telna le Jesu Khazih pen zani, tuni, a tawntungin kikhel ngei lo hi. Jesu kikhel ngei lo a cihte mel hi lo. A nasep nang a dinga hong sepsak pen kikhel nawn lo. Ama hihna pen bangteng hiam cihleh Emmanuel cih khawng. Aina, tua khit takte lamdang thulakpa cih khawng. Vanglian Pasian, tawntungpa ahi ve mah pen. Tawntungpa na a sep takte i hoih laitak mai, i hoih nawn lohte mai nawn lo hi lo. Tua pen mihing dan ahi ve. I hoih laitak mai, i hoih nawn lohte mai nawn lo pen mihing dan ahi ve. Pasian pen amah Pasian hin mihing hi lo hi. Amen. Na mawh lai ding, na sih dong ama khan hong pia khin ahih ciangah vantung dongah la in sa ning. A la sa duatduat hi cia thu tel lo mawk hi. Tua ciah kikhuat kawmkawm hi, i lungdam khol lo a. Vantung dongah la in sa ning cia tawh khang na khuat khol in na namnam mawk lo. Koi ciang ama khan ahi ta? Vantung dong. Malaysia ciang bek la in sa ning hi lo. Vantung dong ama khan hong pia hi. Amen. Khai le. Pawlkhat ten, Sia Thawn aw, i khialhsa mai tua ciang gen inla, i khialh laitak hong maisak hi zong gen inla, i khialh lai ding bel gen ken, tua mai khin ci lehteh khangnote paikhial ding. Bang hang? I mawh lai dingte mawh nai lo, mai khin ai leh mawhna i bawl hang piahtana kei kici ding hi hong ci. Ka dawnna nih hong gen ning. Khatna bang ci dawn? Tua leh ei Malaysia a ei pawlpi bup in, ACN pawlpi tengin thuk laite biakinn lam nadinga tengzah huh ding. Secretary pan a pulak takteh Malaysia, Asian tuiphumte in ah, pawlpite in ah teng 70 tawh hong huh hi cih leh 30 a tunna kithei lo ahi. A huhte lungkim ding maw, lungkim lo ding? Lungkim lo ding. Tua ahih ciangin 100 huh pen 99 pulak kul lo. 100 pulak ding. 100 huh pen 101 zong kul lo, behlap kul lo. 100 huh pen 100 pulak ding. Pasian hong hehpihna pen a man a gen ding. Mi a gamtat hoih kei kha leh ci-a gupna thu a man lopi a control ding pen a gente a dingah lauhuai ahi ve. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. A zenzenin gupna ngah taktak khat ahih nak leh, aina, amah pen mawhna ka bawl hang phamawh kei cih lungtang puak aman hong la lo ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in gupna pen a man a gen ding. Amah a hoih kei leh amah le Pasian kikal hi ding. Khat maw? A nihna, nang ahi lo, na kim na paam khat in ah, tua leh i mawhsa mai-a i mawh laitak mai phamawh kei. I mawh nai lohte mai khin ngawn ahih leh mawhna ka bawl hang phamawh nawn kei hong ci-a teci hong pang khawng a om zenzen khak leh nang na khuak pan bang tawh na khensat ding hiam cih leh, aw, gupna ngahte lungtang puak tua hi kei ei. Gupna thu ut banga kam gamtat theih nadinga laisen kata a nei hi ci, na ci lel ding na ve. I telna, ka mawh lai ding khempeuh zong mai khin ngawn, mawhna ka bawl hang phamawh kei a ci a om zenzen leh maw, gupna ngahte lungtang puak tua hi ngiat lo hi ei guai. Gupna thu a ut banga gamtat nadinga, a khuan a zi lak nadinga a neite hi in, a ngah lote ahi ve. A ngah taktakte in bang lungtang puak hong nei ding, tua ka gen mah bangin. Ka la sai, ka mawhsa, ka phawk tawh, ka phawk loh tawh, aina, i mawhna zong i pulak zawh thu a mai hi lo hi. Na pulak pen deih hi. Ahi hang na pulak zawh thu a mai hi lo. Na kisik zawh thu zong hi lo. Ka hang hong gum zo lo ci le lai. Kisik kikna deih, na kisik zawh thu a mai zong hi tuan lo. Na upna hanga hehpihna bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khitui a luan pen maipha a mu na hi hi. Ahi hang na khitui a tam luat man deuh a zong gupna ngah hi tuan lo ahi ve. A luan semsem le la phamawh kei. Aina, i kah theih loh mana zong lungkham luat ding hi lo ahi ve. Kahna a nial hi lo hi ngei. Hehpihna gen nuam hi ngei. Tua ahih manin i phawk, ci le, i phawk loh, i pulak, i pulak loh, a veka mai kiuhkeuh hi se nai ve. Tua ahih manin gupna ngah taktakte in bang lungtang puak hong nei ding hiam cih leh, ka lai Topa nak lungdam mah sing. Ka mawh nai loh khempeuh zong vantung dong amah khan hong pia khin ta ci-in ah lungdamna le upna le nuntakpihna tawh sang ahi ve. Amen. Ka ut bangin gamta ta ning ei, khiat lai ding mai ngawn a cih leh bel a ngah lote lungtang puak hi in, ngahsa lian a lut lo tuate. A ngah taktakte in vantung dong amah khan hong pia ci-in ah ut banga gamtat lam hi loin Pa maipha zongin hong diang leklek ding mai ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangin tua leh i khiat lai ding khempeuh zong mai hi a ci-a hehpihna a sangnu a sangpa khat pen khial thei nawn kingkeng lo cih om lo ahi ve. Tua pen khial ni cih thapiakna bel hi kei in ah, Johan masa lian 2 a neu 1 le 2 a om ahi ve. Hih pen piangthaksa gupna sangte laikhak bek hi ei guai. Hong ci vua le, sanggamte aw. Piangthak nai lote, Jesu a sang, gupna a sang nai lote laikhak hi lo ahi, a thu na tel theih nadingin ah. Aina, tua Lai Siangtho pen gupna sangsate bek, ka khiat lai ding khempeuh zong mai hi a cite tungah, hoih in teh na, lungdam ei. Tua hi-in ah, hong ci vua le, sanggamte aw, khial kha nawn het kei un. Piangthaksate a ci ahi ve. Aina, khial kha nawn kei un, piangthak khin taute ci ahi ve. Phot ah. Ahi hang a nuai ah bang ci? Ahi zongin, ci vo, mi khatpeuh A khial kha a om leh a tawntungah hong thumsak a thuman Jesu i nei hi. Halleluiah. Bangtan hong thumsak? A tawntungah ama khan sitni hong sepsak hi ci ahi ve. Tua pen piangthaksa nang le kei gupna sangte tungah lai hong khak kammal hi. A khial a om leh ci lo in ah, a khial kha a om leh ci. Suang sui nuam a, sui om lo ahi ve. Sui kha. Aina, suang hi song bok khat sui kha ci bang thei lo ahi ve. A neu cia khat a kisui kha ahi ve. Khial kha, lingsik kha. Aina, a khial kha a om leh Jesu Honpa le Topa sang khinte. Aina, a tawntungah hong thumsak ci uh le. A thuman Jesu i nei hi. Khut bengin Topa pahtawi vua le guai. Tun, tawntung thu tua ciang tawh khin phot ni. Aina, tua le mawhna pen mawh neite lamah mai hiam? Mawh hong cipa lamah mai hiam? Aina, mawhna pen mawh neite lamah mai maw, mawh hong cipa lamah mai cih tua hoih taka i tel ding kisam ahi ve. Ei hong sawp hileh i sian luatna om lo ahi ve. Na ci uh na guai. I lungsim a hoih loh lam pen mi sang ei le ei kitel pen hi ve. Mi mawkmawk sang dong i zite nong tel zaw ahi ve. Tua hi ciangah mawh nei pen koi lamah mai zaw, mawhna pen koi lamah mai zaw hiam cih leh Hebru 12:24 ah gen ahi ve maw? Abel si sangin ci vo. Thuhoih zaw a gen. Sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Tua thu khiatna nei mate, Abel si sang thuhoih zaw gen Jesu si ahi ve. Aina, tua ciang tung ta uh teh. Abel sin bang gen hiam cih i kup hong kul ve. Abel in biakpiakna pia, Kain in pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang a tomin. A kisan loh takteh a naupa hazai cia bangci that. Na naupa ka koih, ka naupa kempa hi keng. Piancil a lian 4 a neu 10. Hong zui ko le, na naupa sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si koi a kia, lei a kia ci ahi ve. A eng a thu in leilam semsak lo in ah kei kiangah hong kiko hi ci ci cia si ahi ve. I telna, Abel si pen unau kithat ziau a Lai Siangtho in na na gen lo. Jesu si dinga Hebru na at kik ahi ve hiah. Guai, Lai Siangtho pen lamdang ahi. Lai Siangtho Thuciam Lui buppi in Jesu a kawkkhol a hawlto ahi ve. Noah tembaw bawl khawng bang na sawt hi ve. A yang Topa Jesu hun takteh Noah hun lai-in mite kipi kitengin a om laitakin tuicin upmawh lohpi in tunga tembaw sungah a lut teng a suahtak mah bangin kei kong pai nih ding ciangin tembaw pen Jesu dinga na kigen kik. Jonah khawng nak sawt lua. A yang na lamdang hong pian a va cih uh leh Jonah limsim lo hong kilak kenteh. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om hi. Mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om hi. A Jonah khong Jesu kawhkholhna gen ciaicuai mawk ahi ve. I telna le a masa Adam, a nunung Adam. Aina, tua ciang Thuciam Lui buppi in Jesu kawkah a pai ahi ve. I telna le guai. Tua ciangah hih lai-ah Abel sisan pen unau kithat bang si-a Lai Siangtho in na gen lo in ah, Hebru 12:24 ah Abel si sang thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun ci. Abel si nasep zia pen Jesu si nasep zia dinga kawksak ahi ve. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Abel si pen bang ci ta, lei-ah kia a, a yang Piancil 4:10 ah bang ci, leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si pen hong that ei, mawhsakna taisa hi a, Jesu si pen Pa aw, amaute mawhna maisak in. Ahih manin tua ciang a tungta na hi uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Tusi hi ta leh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, hih sisan tawh nasepna peuhmah in ah mawh nei mihing lamah sem peuhmah loin Pa lamah sem ahi. I telna, sisan in mawh neite lam sem maw, mawh hong ci Pa lamah sem? Jesu pen na ngai uh. Nang biakpiak nadinga a kigo hi zenzen lai zang lo. Pasian lungtang thoihdam nadinga a kigo tuuno ahi ve. I telna, tanglai in bang tawh kibia, tuu kel bawng, tua kizang nawn lo. Jesu pen Pa lungtang thoihdam nadinga a kigo tuuno ahi ve. Mawhna mai ding bel nang le keite i ve. Halleluiah. Tun a tomin gen ziau ta ni le, tua ciang kician taite. Jesu sisan in na luzang pan na khepi muk dong mal khatin zong nang sawp lo. Mawh hong ci Pa lungtang va sawp ahih cianga. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh Hebru 10:17, Hebru 8:12 ah, amaute mawhna le ci ciat uh le, khialhnate ka ciamteh nawn kei hi. Zui lai uh le, amaute mawhna le gitloh gamtat khialhnate phawkin ka nei nawn kei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pa nang tung lungdam ta ahih ciangah tua Pasian lungdamna pen gospel kici. Gospel ci sin maw le? Pasian lungdamna. Lungdamna thu a cih pen nang lungdamna hi lo, Pasian lungdamna hi ve. Bang hangah Pasian lungdam ahi ta? Jesu si in Pa lungtang thoihdam ta ahih manin, na mawhna a banna Pa lungtang thoihdam ta ahih ciangah Pa nang tung hoih heh nawn lo ahih ciangah Pa lungdamna thu pen gospel kici ciah, vak kawikawi unla gospel lungdamna thu va hilh ta un. Ciang kisawl le ciah tun hong hilh kai ve. Lai Siangtho liana gospel a pai kai ve. Gospel i cih thu ahi ve. Kihna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dih cihte pen batatia kici. Jesu in na mawhna hong maisak hi i cih gamgamte Christian te a. Ei pen batatia tawh a tai dingte lo, Christian te a. Amen. I lawmte neih loh neih tu ahi. A mawh kim lai dik hong ci hi cih khong i lawmte nei lo. Dama dama da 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 te nei lo. Kei hong gen pen Christian te a, gospel i cih thu ahi. Khut bengin Topa pahtawi ciatciat sin maw le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun nang mawhna nei nawn lo hi lo. Mawhna nei nawn lo khawngah teci na pan vauvau le kiphatsakna bukpi khatin luah dih. Midik ka hi ta hi, halleluiah. Cin teci pang le teh, hih lai-a nupi honte, nang maw midik, na leiba bek hong loh ve, ci lel dih. Ci lel dih ve. Aina, tua ciangah nang pen mawhna nei nawn lo hi lo in ah, mawhna nei nawn lo banga Pasian hong sang ahi ve. Na san dan ding tua dan ahi ve. Halleluiah. Ka ciamteh nawn kei hi ci uh le. Mawhna a nei nawn kei uh hi hong ci lo ahi. Ciaptehsak nawn keng. Tun hong zui vua le kei hilhcianna pen maw, mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Zui lai, midik ka hi kei a, midik bangin hong sang hi. Zui lai, mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Halleluiah. Tua thu i siapipa sawltak Paul in na tel ahih ciangah midik a om kei hi tawh amah khawl lo. Khat nangawn a om kei hi. Tua pen Jesu Khazih khephung a tun ciangah a pau ahi ve. A pianthak khit ciangah a pau ahi ve. Amen. Amen. Sawltak Paul pen zu ne an ne pheivak a piangthak ahi na. Hi lo. Jesu tawh a kimuh ma na gamtat phacihte uh a man zo khin. Bata taya, Judah ngeina, bata taya zo khin. I telna. Hei, lungno bik sih kau phe that lo antang. Aina. Aia. Aman, mihoih mahmah pan. Bangci Jesu khe phung a tun takteh, mihoih a om kei hi, khat nangawn a om kei hi. Kei zong tua mawh neite lakah kei a khatna hing ci lai ahi. A khiatna bang, midik hi keng, a dik banga hong kisang hi cih tel ahi. Mihoih hi keng cih a hoih banga hong kisang hi cih tel ahi cianga hehpihna hong gen ta hi. Halleluiah. Nidangin ah ei a dik ngiatin kihilh kha i cianga deih kitel lo kha i cianga kidiksakna peuh ngom mawkmawk. Ei a siangtho khawngah kigen kha i cianga zatum bang khat khawng na tep loh pen siangtho na bukim sa pahpah lian. A tep khawng tem le se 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 hong ne kilawm se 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 cina. Kisiangthosak lote bang zatepte nong nohsiat thei lo ding. Na sa lua ing. Kei zong kisiangthosak ngei kai ve. Kei puan a sawp dingte pen bel nungakte ei le zong pen zatep lo khai ni muam deuh bek hi lo. Kei puan a sawp dingte antan zo ding. Sa. Nuvo. Jesu tawh i kigamlat dan. Aina, tua pen Topa Jesu hong lum letlet tanglai a zong na na om ahih cianga, na miksi lungno kau phe that lo om kei cianga, siahdongte tawh an hong ne khawm miat miat ta ahih cianga, ka lai hi peuhmah maw Pasian tapa um nawn lo ta. Tua ahih manin tunin midik hi lo hite, a dik banga hong kisang. Tua takteh nak thei lo kala a kiniamkhiat nai ve, a kun khuankhuan hi lo. Kun khuankhuante pen action hi na, lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat ahi ve. A taw sui le tena pangtum ding ahi ve. Kam niamkhiat cih khawng ahi ve. Kam nel khawngte pen nat ve nanga hoih ahi ve. Aina, na ngap le kilai ve ni e, ong that ning ci ve. Noptuak hiauhiau mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Tua hi ciangah kiniamkhiat i cih pen kei hoihna hang hi lo, kei siamna hang hi lo, kei a dik hi lo, a dik bang bek hang kisa. Hih tawh kibang vaw. Africa gamah teci pang dih ni. Na um zawk deuh khak uh leh. Akluai ah i cih sangah. Na ci uh na. Africa gamah. Gamkeu. Ni kum thum khawng sa i ciangah tun comment te na kheltan mahmah nin. Africa mah ni kum thum sa cih bang ngei kei khawng pek na ci lai duai. Thutel theihna dia gen pak nai sa mai ve. Comment te nung khat ve kihai lom mawk inah. Sia Tha Mung inah pum zaw khat Jesu in thu a hilh laitakin inn khum vum sikkang kihong khia inah luai tawh khauzang li in kikhia suk hi ci a gen ahi. Comment ten Lai Siangtho sungah khauzang li om kei sia a ci le a man zaw. Zang li tawh khia kei leh a gawl a khai suk in te ci nai maw? Bung bu khai ding maw? Tua hi ciangah hih gam keu mahmah singteh a hing om lo, lopa hing om lo ciangah kalau bawng ganhing sakolte nek ding om lo ahih ciangah si ding hi ta. Japan te kiangah huhna nget uh leh Japan ten sakol an ding bawng an dinga nika miatman khiat. Hih nika bangci nek, nika miatman bangci nek ding hiam a ci uh leh hai lo kei un, nika miatman pen a kine nam hi kei in a kibulh nam hi na bulhsak un. Africa gama sakolte ganhingte nika miatman bulh. A bulh takteh lo keu pen a hing a mu. A hing takpi aina a hing banga musak. I telna a hing hi lo, a hing banga musak. Nang a dik hi lo, a dik banga hong kisang. I telna kiphatsak pelpal nang om vet lo. Nang a siangtho hi lo, a siangtho banga hong sang. Zahtep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, kunza muam lo. Aina, siangtho lua, Isaiah 64 a neu 6 ah, na hoih lohnate ci lo, na hoihna khempeuh belpuan sia a nang kawdak ding tua. I hoih lohna teng bel cim ding ahi ve. Tua pen i hoihna teng ahi ve. Tua hi cianga tunin a dik kuamah om loin, aina, a dik banga hong sang hi. Khutbetna Topa pe ziahziah vua guai. Halleluiah. Tua kei a dik hi keng, a dik banga hong sang hi cih na tel takteh na kitheih loh kalin a kiniamkhiat na hi ve. Pasian hehpihna nuai a om ta na hi ve. Kiniamkhiat cih pen kithawi nam hi lo ahi ve. I telna a zuisin uh, a kiniamkhiat taktakten a kiniamkhiat lam thei lo. I kiniamkhiat lam i theih leh a kiphasak lo ta. Kei a kiniamkhiat hing cih na kiphawk pheta a kiphasak ta na hi ve. Kiniamkhiat taktakten a lamdandan a kiniamkhiat lam thei lo ahi ve. Kiniamkhiat i cihte pen a kun khuankhuan kamnelte hi lo inah, kei midik bang bek a hong sang hi in, a dik hi keng. A siangtho hi lo, ka sianthona sunsunte belpuan siang cihsak lel. Jesu hang bek a siangtho banga hong kisang hi i cih cianga na lasakte pen a loudspeaker bek a hong pai lo ding, na awm pan hong pai ding. Kiphatsak nading om lo cih pen a engine pan hong pai ding. Halleluiah. Khristian nuntakna i cih pen gupkhiatna ahi ve. Christian life i cih pen salvation ahi ve. Gupna thu ahi ve. Migi ding, lungduai ding, nu le pa zahtak ding. Kawlten zong nei, Muslimten zong nei de lai. Bata te ya ahi ve. Tua kong gen phangphang i lawmten nei lo ahi ve. Ei peuhmah bata te ya tawh tai ding te lo, Khristian te ya tawh tai ding te. Halleluiah. Pasian thu i cih tua ahi ve. Amen. Kei zong gimtak sa lel ing. No zong na hun uh tua nong piak uh piaktak lel. Sup le bai a budget a bei phamawh kei, gupna thu ahih nak leh Pasian lungkim ngiat ahi ve. Pasian lungtuak nasep pen lungdamna thu ahi ve. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Tun a Lai Siangtho teng hong at ning inah a tei nuamte a ding a maw. Hebru a lian 9:22, Eden in na ciamteh khit tam maw. Tua khit takte Siampi a lian 17 a neu 11. Si in cule nuntakna si ahih manin si sungah vangliatna om hi. Johan masa a lian 1 a neu 7. Pasian Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mawhna a maina pen Mate a lian 26 a neu 26, 27 ah, hai zong la-in na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maina dingin Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi, ci sin hi. Hih pen puaidaw aina i pastor tenah Mate 26, 26 pen i nekkhawm, nekkhawm mah ci lo hiam mate. Hih puaidaw hinah hih pen Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan hi. Thuciamna thak ei kama ci ven maw? Siyanga banga ci diam thei khang inah, hih ci lak leng sa choh. Aina Pasian le Jesu sisan tawh sa choh bawl uh inah hih taka na mite pen mawh lo hi, cia sa choh sisan tawh a kibawl ngiat ahi ve. Tua hanga ciamna kip thupha ci ve. Ci vua le, ciamna kip thupha ci vua le. A lasa ina lungngai lo cia a malang lo sak kai ve. Ciamna kip thupha aina, ciamna kip thupha. Jesu le Pasian sa choh mawh lo cia sisan tawh sa choh a kibawl ngeu ahi ve. Bawl pen tawh hi lo. Theina, tua pen Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le 10 ah, na zui ciatciat ni le, na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin a, siampiza le kumpiza na pia khin hi. Lei gen masa ni le, sisan tawh ci uh le, hong kilei ka hi hi. Ngai uh, ngai uh. Online pate uh na ngai uh guai. Hih gupna thu pen thangbawl kha lo ding. Hehpihna ahi hang, hehsuahna ahi hang, ngah lah thei na hi. Tua ahih man Hebru 12, 15 ah, hehsuahna, hehpihna i huam khak loh, na hih khak lohna dingun kidawm un ci lel lai. Hehpihna ahi hangin na kamah kibak lo. Lungdamna tawh kisang ahi ve. Nahtang na duh hiam kici leh, duh mai ngei cih ding ahi ve. Hehsa maw cih pen muam ding ahi, kei lei thei lo ahi ve. Ngai, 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 ngai. Pawlkhatte in gupna thu pen thangbawl hi. Pasian tanga ka thangpai hi ahi pen. Paul in zong lungdamna thu ka hutna in ci ahi ve. Thangbawl kha kei uh. Man kipia tektek ahi aw. I sankhial khat hong gen ning. Man nei lo a hong kipia ci kha hi ve. Man lo. Gupna thu pen man nei lua hi. Man nei lua. Tamphu tha mahmah in. Halleluiah. Pa kiangah, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Aina, singlamteh tungah a cina hi lo, a kigo. Si hi, si cih takte cinate zong a si ahi ve. Topa Jesu pen si cih pen i kammal ah pen neu lua. A kigo. A teek khit zawh hi lo, tangval kum 33. Cidam sitset, singlamteh tung a kigo. Pa kiangah ama sisan va keng a, hong kilei, na sisan tawh nangma mi dingin na lei hi ci ve. Man a kipia tektek ka hi hi ci aw. Sisan tawh hong kilei tektek ahi hi. Halleluiah. Gupna a mawk ngah hi lo ci ei. Aman Pa kiangah a si tawh hong lei tektek a. Aina, aman Pa kiangah a phuakhah pia ngiatin man pha lo hi lo, man nei lo hi lo, man nei lua a, man nei lua zaw ahih manin thalawhna tawh ngah lo, hanciamna tawh ngah lo, kham le ngun tawh la kilei zo lo in ah, hehpihna, hehsuahna tawh hong kipia, amen, lungdamna le upna tawh kisang hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih manin man nei lo a hong kipia hi loin man nei lua a, lei zo lo hi, I mean, man ngen lo a hong kipia hi zaw hi. Tua ahih manin tunin gupna thu pen, um peuh leng kingah ziau ve, cih pen hi zalte hi napi in, tua bang kammal hoih tak tentan ka na san kei leh kingah dek lo hi. I neu lai-in nih le nih gawm baihsa lo hi ve. I khut i khe teng i kuaih ken cing thei lo ahi ve. Ahi hang i gol khit teh nih le nih gawm li. Ahi hang tuat theih kei leng cing lo. Gupkhiatna thu pen a ngah nading pen baih mahmah in haksa mahmah. Haksa mahmah in baih mahmah. A hanciam a sawm kei ten la ngah lo. Hehsuahna hi lele cia ut banga om ten la ngah tuan lo. Hehsuahna pen lungdamna tawh a kisang ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Man nei takin ah a tuat dingin ah, aina, ahi ziau cih bang hi dek lo hi. Thangbawl khak ding hi lo. Tua ahih manin gupna thu, Hebru lian 2 a neu 3 pen a beisa tu laitak hong pai lai ding, a mai ngei lo un mawhna. A lian mahmah gupna thu a don lo mi in. Tua ahih cianga gupkhiatna thu thangbawlte pen hell bek tung kei, leitungah zong tuak hi. Tua teci pang leng ka pan ding tampi tak om. Hih gen lel ni in ah, a mudah zong hi tuan keng in ah, a heh zong hi tuan keng in ah, hangken ah i lawm Thahdote kiangah ken crusade bawl. Amau tawh zong kithuah. Ei mi kei bek. Amau zong ei mi mah hi lele, kithuah khawm, kingai lele. Amau zong, amau pen siapa ci loin awizapu ci aw ve, sia ci ciang. Awizapu hong ci na, ka leh kithuah nuam peuhmah. Ken gen ziahziah. Amau ei pau thei le lai ve. I Tonzang pana sangkahte hin tua ABC, ei a pana na lau inah tua ka pa ha na pha ka sa la ka sa cihte pawl. Ngau mei a sau hi cihte pawl. Pau hau in thau a nei hihte pawl. Na sin uh ei ciangah ei pau thei. Tua lai-a kithuah kha. ICR crusade bawl. A khuazang uh a inn 40 khawng pha in RC. Biakinn bel zangsak sam lo inah inn sung khata thu hilh. Khuazang pek a hong kikhawm. Loudspeaker khat ka ken uh hinah hai kung tungah khai ding leng. Tua thu gen, kei inn sungah awng zakzak gupna thu gen. Lawhcing kei kai ve. Tangval khat ka loudspeaker uh hong densak inah a tawpna takte hong dengkhia hi. Kizang thei nawn lo. Tuate singkhuah tawh inn sungah hong lutin zong lauhuai veve. Ang ka sung pan pen tua banga leitung vai dana hi loin Topa min tawh i cianga laukawp luatna om se lo le lai. Ken ding gige cia hong sat in. Kei nong sat a ka tuk phet lian inah ka sih phetin kei tang ding Topa nang hong zang lel ding hi. Ken ci zia. Ka cih leh singkhuah khia inah kileh vingveng ngai ve. Tua thu ken mangngilh ta. Khatvei Tamu a amau Benjamin mihaupa tua van manpha khawng humpi khawng bang khawng a lei e. Benjamin mihau khat om ahi ve. Tua panah lungkuk sungsei bawl liang sam. Zato ang kisam thungen. Ka va pai leh tua pan ahi. Mihing pen a kihing muat thei ahih lam ka mittangah tua va muh kai ve. Amah pen a natna om loin hing muat mawk ai ve. A hinga uih hi mawk. Thopuan kisin khinkhian tho in bawlbawl bai cianga in tei siset thu ngetsak in ka mawh nang maisak in khawng cia ve. Kei heh lo hing. Heh lo zong heh lo taktak. A yang kei tanga heh khat om hi ding ai ve. Kei hong deihtak khitui luanga thu ngetsak. Kingah lo. Lungdamna thu pen tua bang dan ai ve. Tua hin khatvei vapi leuleu ah ki-apna sam kei. Jesu Khazih singlamteh tungah sanggam aw ci kei. Mipi hong awng zeizai kei. Kha ot dan hi loin lau ot dan hong hi kei. Kei hong hak kuku a bang hi dia ka cih leh ka mai-ah khat thau tong hi ci pai ve va mawk ai ve. Tua pa tom gen leng khangnote na kaikhia inah a dente ka giahna uang sim lai a pen kaikhia gawp ai ve. Tu laitak lian pen a omna kithei lo. Leihsa meh. Kawlzi khat neina tunna kithei lo hi maw. Leih a set a tuai om lo. Gupkhiatna thu pen ute naute aw, Pasian in hu ahi ve. Pasian hong hut ding na om leh lungdamna thu nang deihtaka na pom ding na hi ve. Halleluiah. Paul in zong lungdamna thu ka hutna in ci ahi ve. Lungdamna thu a hute, a kemte Pasian in zong na maban hong limcisak, hong kem dih mawk ahi ve. Gupkhiatna thu pen thangbawl khak ding hi lo. Manpha mahmah, man nei mahmah hi. Halleluiah. Pa kiangah a sisan tawh a hong lei nang le kei. Gupna a kimawng ahi lo, khat a si tektek ahi ve, a khat a kigo tektek, sia luan phot lo hi thei lo ahi ve. Aia khat om, eite bel sem zo lo ih cia, lei zo lo ih ciangah Topa lungdam lua ing e cihna upna le lungdamna tawh a sangten a ngah hi bek ahi ve. A thangbawlten no gupna thu gengen pawl um leng kingah hi lel lo hia na cih ziauziau le ngah lo. Tua bang ziau hi lo. A thalawh sawmten la ngah lo. A thangbawl ziauten la ngah lo. Lungdamna le manpha takah a sangten tunin hehpihna tawh hong kipia ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah. Inah hih pen i pastorten puaidaw hong piak hi na, ei gupna thu a sangten pen mawhna mai nadinga kine loin hong maisak zo ahihna phawk nadinga a kine ahi ve. Nam nih kiom maw? Kei nong phawk nadingun ci maw? Na dawn un. Kua phawk ding? Jesu. Na mawhna tanga a si Jesu in ah kei hong tanpa, na mawhna hong puaksakpa nong phawk nadingun na dawn un ci. I mawhna phawka dawn ding hi lo. Na mawhna hong maisakpa Jesu phawk ding. I telna, tua hi cianga i sia pawlkhatten hih thu thei lo ahih cianga ki-entel masa phot hen ci mawk ahih cianga hai tawi ling le ding. Mawhna nei ka hiam, nei lo ka hiam, ki-entel in. Ki-entel pah. Na mawhna tuat in. Tuattuat lai in. Tuattuat lek la om om le lai. Tuat. Mate guai. I mawhna tuattuat leng, tam tuat leng, tam tetek. Tuattuat lai in. Zan nitak zong kua pai na hiam? Tuattuat leng la om om kei. Nak lau lo mahmah. Tua ahih cianga mawhna nei lote i nek dinga hong kihilh ahih cianga ko Tuiphum sung bang tun bel hi nawn kei, nidang ei Tuiphum lamte Baptist Church a kici pawl pen i siate hong dingto in ah nekkhawm nek ding cianga kisuanna nei om kha hia? No pawl. Zan ni koi lam pai? Keh lam khawng vang nai ua. Ci-in ah zawlta a va nei kha. Aina, a zan nitak khawng a zu a ne kha. Kisuanna nei a om hia kici-in tuate kipusuaksak mah ahi ve. Kei ka ko Tuiphum masa pawl ka hih ciang ka pate hun lai-in tel lua ka hi ve. A sunga a hoih tengin a kine dan ahi. Jesu om peuhmah leh a tulai teng hawlkhia mang dingin kei mawh nei hing ci-a a kisuang a pusuak teng, pai maw, ei pawlin ne ni ei a ci ding ahi. Mihoihte nek dinga luang hi loin kei mawhna nei lua hi ngei Jesu aw a cite dawn dinga a luang ahi. Mawhna ka nei kei hi, ka sih dong ka khial nawn kei ding hi, phak cih dan hi lo ahi ve. Kiciamna hi lo ahi ve. Tua ahih cianga kei nong phawk nadingun cin Jesu phawk ding. Amen. Tua ahih ciang i mawhna phawkphawka dawn ding hi leng ei pawl dawn ngam lo ding. A hawmten zong hawm ngam lo ding, a siang tengin ne ding. Hi leh a hawm, a na nete kul kei, a hawmten zong amau zong mihing mah hi ve la, ko hawm ngam mawk ding. Kaihkhia tam ding ve. Tua hi ve. Tua hi cianga Jesu si hai ahi lo, hai tawh dawnte ahi lo, tua hi pen upna tawh dawn, kei nong kong piak tui na dawn uh leh na dang uh tak ngei nawn lo ding. Tua kong gen pen hai tawh dawn hi loin khantawn dangtak nawn lohna tui ahi ve. Tua na dawn, amen na cihcih pen a dawn dawn ta na hi ve. Tua a dawnten hih lai-ah phawk kik nadinga i siate i hong piakte, ka mawhna nong maisak Jesu aw, ci-a dawn kik ding lungdamna tawh. Aina, i mawhna mai nading hi lo, mai khin zo ta ahih cianga phawk nading. Kibang lo. Lawm pawlkhatten bel mawhna mai nadinga dawn uh inah mawhna zong sut in, ka mawhna hong maisak in cih bang kingah lo, a leisa tawh gen kul. Tua nuam dei a. Akgu khai leng akgu khai ing, a vom khat hi. Papaute a hi. Numei tawh zong mawi ngaite, numei tawh mawi ing ciang kingah lo. A min tua hi, Cing Deih Piang hi. Cing Tung Nung hi. Tua ciah tangval khat bang a mawh sut nuam ahih cianga, aman pen lawi gu khai ve. Lawi gu ing ci ngam lo ahih cianga, siapa aw, khau len khai ing. Sia man idea khat zang ahi ve. Siapan pauh vet lo. Khau letna mawhna hi lo hi, lungnuam takin om in a ci leh, hi lo hi, tua khau le lawi khat kizom hi. Hei! Tua hi cianga ei pawl pen khau len khai ingte pawl kul dengdang lo. Jesu um lecin, Na phawk tawh, na phawk loh tawh, na pulak tawh, na pulak loh tawh, Jesu na upna sungah a veka ci ngai ve. Halleluiah. Kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi. Ahi na, tua hi cianga Jesu na upna sungah aman nang tang dingah sem khin in. Ahi hang khat bel om. Keima minin kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka kiang hong zuat leh, Khangtang Thu nihna 7:14. Ahi na, gupna na ngah nadingah pulak zawh thu hi lo, kisik zawh thu hi lo, upna ahih teh hang Pasian mi piangthak khinsate kikhial kha thei mawk ahi. Ahi na, tua pen zingsang nitak maw, Topa maipha zonga biakinn ah antang zela, thu ngen zela, i kisiansuah zel pen gupna na ngah nading hi lo, maipha mu dingin na leitang hong hoih kik ding ahi. Ahi a gupna ngah nading a bel sut zawh thu hi lo ahi. Khi khawng khin kei ding, i mawhna sut ding cih khawng pen kua khitangin hong tat nai lai dang ding. Malaysia gam bup a khitang cin kul hi ve. Ngai uh hi mai. Na lungsim a siat loh dan hong gen ning maw? Tua kikhawm dinga nong pai leh biakinn kikal ah na suah leh tu kikal gamla lua, tu kha sung dong tam lua. Biakinn le tu kikal, biakinn kikal ah bangzah Topa mai-ah nin khin cih nang thei lo. Pasian mai taktak i tun le bel a kinin ngiat ai. Mi nin lakah i om le bel i nit lam kithei lo ai. Ka Aussie pai masak penah tungtuang a om. Tonzang gei tungtuangah tentan pia, Tanzung ten hong hopih, na visa hong pia ung ci lai dang. Vanleng letmat leite ka hopih le, zingciang nitak nai 1 a leng ding hi. Hong lapsuk in ci maw, kei tungtuang a om lah. A tua bang nitak nai 1 a bang ci ding. Tua Tonzang mawtaw khawng tawh kingah lo, cycle tawh Kawl ciang tuang su. Sozang ah JCB in lam zik kei lai dek. Tua pen a nai 3 3 bang khak thei ai ve. Topa hehpihna tawh a kihon laitaka lut kha lian, lut suak leivui kai kei. Vanleng sungah lut suak Kawl ah, leng suak. Tua bel Kawlpi le Zangkong ciangin phamawh lo, i nit lam kitel nai lo. Zangkong tun takteh vanleng kuan lut suak. Mi dandan si ta, tan si pei, vanleng sung lut suak, pai suak, Thai pana vanleng laih, Aussie leng suak. Tungtuanga ka nitna pen Melbourne ah silkhe pan. Vanleng sungah ka ki-et ka et le cinin kei bekbek. Ai a mi hoih ngiat lel kai ciat lem lele. Ka Aussie pai bel a dang thei keng, kampau kidawm mahmah ing. Pau thei lo i cia om khiukheu pian nangah. I pau pah le min i hai lam ong thei e. Hoih taka tu khiukheu khat cia amau sen teng sai nangah. Tam pau lo. I pau sunsun bek, okay, thank you, okay. A tuate gel bekbek tawh leitung a kilum le tai ve. Lawmten i pa si ta ei, okay, okay, a cih dan hi na. Zan nitakin maw, okay. I pa si ta, okay. Cininte lakah om leng bel i nit lam kithei lo ei, kibang lel i cia. A siangte lakah i va tunte i nit lam kithei. Jesu khephung, Pasian khephung taktak tung lete i nit lam kinak tel luai. A yang sianna pen Jesu hang bek ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi na, hih pen nekkhawm hi in, i siaten zong hong pia khial thei ahi ve. Khatpa bangin ah khomun bal nen vial in ah. A bawsak i om hia? Piana. Sia khomun bawk kei ei. Tua hi na. Hih bel pawlpi pawlkhatten a khomun dinga tangho zang uh ahi ve. Tangho i theina. Ken nui kei vo, senpi a sa kai ve. Delegate khawng an a gen leu ci. Tun hi ciamoh themkhat kizangin ko hatokte bang i ha bei kei lo maw? Tua hi na, hih pen phawk nadinga a kidawn ahi na, mawhna mai nading hi lo hi na, Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Kei nong phawk nadingun, na mawhna uh na phawk nading hi lo, hong maisakpa nong phawk nadingun na dawn un ci. Tunin a cing het lo mihingte Jesu hangin a cing suaksak ahih manin a hawmten hawm ngam, a neten ne ngam ahi na. Dikin cihna hi loin a dik banga hong kisang hi cih a tel in Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Bang zanga hiam cih leh siampiza le kumpiza na pia khin hi. Tun nang pen siampiza le kumpiza, kumpiza cih takteh ei teng i veka ciah ding, nipi daw tu ngeingai ding a cihna hi lo ai ve. Kumpiza cih ciangin ah, ai na, thuneihna, thukham khut nuai hi nawn lo. Ai na, na tua cih leh tua ngah ding, na tua cih leh tua cih ding cih pen thukham hi na, ei pen hong damsak zo. Ai na, natna tung gualzo ding, zawnna tung gualzo ding. Nang tungah thuneihna, ai na, Jesu liamah a dam zo ka hi hi cih thuneihna power hong pia ai ve. Halleluiah. Siampiza a cih takteh i veka tuiphum hethat ding, i veka letthat phangphang ding, i veka nek khawmhawm ngeingai ding cih hi lo. Nidanga siampite le Pasian bek kiho thei hi ven maw? Tu nang siampiza Jesu hanga siampi hi lo, siampiza hong pia. Ahi cianga Jesu siampi lian pen hi ta, ahi cianga ei pen Jesu hanga Topa aw cia nang thu ngen thei, teci pang thei ta. Nidanga tua kingah lo. Tun Jesu hanga maipha hong pia ta, ahi cianga Topa Pasian aw ci thei ta. Halleluiah. Hih lai-a puaidaw hong pia i siate, i pastorte zong siampi hi lo, siampi sep theih nading ordain kipia. Siampi na sep theih nading za a kipia hi. Siampi pen khat bek om in Jesu ahi ve. Amen. I siate zong kona hi loin, euna hi loin, siampi hing hong cih gamgam uh pen a taktak siampi Jesu ahi ve. Siampi lian pen, siampi lian Jesu i nei. Ahi na, Jesu mihing le Pasian kikalah siampi hong sepsak pen Jesu ahi hi. Ahi a, i siate ahi leuleu le pen siampi sep theihna za ordain a kipia. I veka ordain ngah lo i ve. Ahi na, hih lai-ah a sem ding, puaidaw hong hawm ding, nau hong ap ding, si a vui ding, hong letthat ding. Ahi na, siampi za amau a kipia hi na, zong thupi mahmah i zahtak ding, i it ding thupi hi. Ahi hang khat lamah theih dingin siampi taktak hong sepsak pen Jesu hi. Amah pen ordain kipia hi. Ahi na, tua hi na, tunin a tawpna lamah ci ni ei, zong ngai zo mahmah hangin ah ka lungdam ei. Lungdamna thu ci uh le. Ahih manin a gente zong lungdam a, a ngaite zong lungdam hi. Amah lungdamna thu hi mawk ahi ve. Lungdamna thu ahih cianga zong hehsa kigen thei lo ahi ve. Hong vui phanten pen siathawhna bel hata tam lua peuh ci pong mawk ahi ve. Na hai lua. Kifit taka hai ahi ve. Mi a lungdam phot lo a, tua lungdamna thu a nuih phot lo a, nang bangci gen lai dang ding. Hong hi ci gen leng e. Jesu nong it ahi aw. Na mawhna mai khin ta hi. Kiphengphang mawk leng taimang dih ve aw ci. Calvary mual tungah a nunna hong pia hi. Ci leng lem lo ai ve. Hiah sianu kiangah moh na duh hia? Aktui hi ciang hong na duhna. I duh ta zong bang cih ding. Ui in saguh duh napi in denna leng tai ai. Lungdamna thu pen ci uh le. Lungdamna thu ahih manin Hehsa in kigen thei lo. Lungdamna thugente lungdamna tawh kidim ding. Tua ciang kei bang lungdamna thu gengen ka ciang Topan lungdamna tawh hong kidimsak ahih cianga, hih Mali ka pai cil a kipan ka zak ah khangnote in Sia Thawn bel hong din to pek i nuihza pong ci mawk ai ve. Tua pen Topa ompihna metmau daw ai ve. Mi muh pheta i muhna om hi ve. Hong kimuh pheta kinui cih pen Topa thupha hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga lungdamna thu pen lungdamna mah tawh a kigen ai ve. Tua hi zen e. Hinah hih lamah na na en kik unla. Isaiah 53 ci vo. A neu 6. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo cih la khat om hi ven maw? Tua pen kei zong feeling khial kha kei ka ve, nidanga thei lo ka hih cianga i mawhna i lu tungah koih inah, aman ka mawhna teng lakhia zo cin Jesu tungah koih phei in, a bis bangin khia zo cihte khat la leuleu in, lawn leuleu in. Aman ka mawhnate lakhia zo cih takte nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo. Nang tung pan a kilakhia bangmah om lo. Pasian hehna lungtang pan mawh hi hong ci Pasian in, mawh hong ci Pasian hi ven maw, mihing hi lo ven maw? Tua hehna lungtang pan kilakhia in Jesu tungah kisuan. Nang tung pan a kilakhia om lo. Jesu tung, Pasian hehna lungtang pan kilakhia Jesu tungah kisuan ahih cianga, Korin nihna lian 5:21 ah, mawhna a nei lo Jesu, a patna pan hong ci vo. Pasian tawh a kibangin ci vo. Midik i suahna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawhna suaksak hi. Ei a a ki-at kikte mawh nei mi suaksak hi ci. A dangte a Jesu ngiat mawh nei mi suak hi lo, amah ngiat mawhna suak hi ci. Nang Pasian tawh a kibang guai, i diktatna thu naupang kei ve. Mi thuman mi hoih hong sang hi cih bangmah hi lo. Pasian tawh a kibang a midik hong sang. Pasian tawh kibang i om na guai. Na nuan tang thungen ai aw, hong tung leng vat dia hi. An tang thungente a kikihtai ve. Pasian tawh kibang a i om na guai. Ahi hang om lo hanga a genpa zong kibang lo a, ahi hang Jesu hangin hong kibangsak hi. Amen. Jesu dikna zahzah ngai uh. Jesu sianthona zahzah, a dikna zahzah na ngahna dingin Pasian in Jesu pen mawhna suaksakin Jesu a khempeuh nang hong kipia hi ve. Tua hanga Jesu hoihna cu le kei hoihna, Jesu sianthona, kei sianthona, Jesu a zahzah kei a hi. Tua pen no amen na piak uh a, i gamah amen a pia lo nak tam lua. Hanga ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi. Aina, Jesu hanga a dika hong kisang hi bekin nang hong ki-ena hong kisang hi lo, Jesu ena nang hong kisang ahi ve. Jesu Pailet in kei hong ki-et ciang i ci ve leh, hiah nika miatman ena lopa a hing banga a muhsak mah banga Jesu hoihna ena Pasian in nang hong sang ahi ve. A nang liana hong et takteh, na kampauna, na gamtatna, na lungsim hong et takteh, na hoih lohna teng hi lo, na hoihna khempeuh belpuan sia bang ahih cianga zingvai kihawm zo nawn lo ahih cianga Jesu hoihna enin tunin nang a dikin hong sang hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga tua deihtaka hong sanga hong piangthakte pen leitunga na mitmuhnate ah itna hong nei ding, lungduaina hong nei to zo ding, thu ngen ding, Lai Siangtho hong sim nuam ding, khamtheih guihtheihte nuntakna pana amah hong siangtho to ding ahi ve. Tua ci kei oh cia nang hilh tawh hong hoih ding hi lo. Hih Jesu itna in amah hong puahpha ding ahi ve. Topa in minthan tang ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga ei sawlna tawh i hih leh kisaktheihna om ahi ve. Mi khat it ding cih hoihsa hi viang maw? Hoih na sak tawh it phei lecin bang ci ding? Nang it zahin aman hong it kik kei leh kikhasia ahi ve. Na cina, ken bel it meng e, aman phawk kei e. It ding hoih i sak pen tawh na it pen thukham ahi ve, hoih na sak ahi ve. Jesu in kei hong it hi cih na telna, itna na sungah a omna tawh na it phei bel lamet a om lo. Hong it lo hang nang phamawh sa lo, nang it hi ziau. I telna, mi khat mawhna maisak ding cih na telna, na theihna tawh na it, na maisak pen hoih ahi ve. Ahi hang a khat veina hi, a nih veina, a thum veina om ahi ve. Ahi hang Jesu in kei mawhna hong maisak hi cih i tel mahmahna tawh mi khat na maisak pen siang gen leng i maisak lam nangawn kithei lo ahi ve. Thu lamet kinei nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ei bel sawlna tawh gamtat pha nei dingte hi lo, a enzen tawh i sung pan a nei dingte ahi ve. Nik na ten pen numei na suahna hang hi lo ahi ve. Numeite nik a teng ahi ve. I telna, puanten i ten pen pasal suahna hang hi lo, pasal ten a teng ahi ve. Gamtatna zuihna pen Jesu mai-ah na diktatna hi lo, Jesu hoihna in tuate gahkhiasak ding hi zaw ahi ve. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Jesu pen mawh nei hi lo maw? Ahi hang Pasian in mawhna suaksak ahi ve. Judah mite in pen amau hih om ahi ve. Paw, mi khat pen mawh taktak cih tettiah tho a tha a khai lo mahmahte pen sat 40 sat uh ahi ve. Cih ciat a maw? Tua hanga sawltak Paul in ah Judah mite mai-ah ngai vo, 39 vei nga vei hong kisat hi ci. Bangzah vei kisat? 39 vei nga vei. Khangsak leng bangzah hi ding thei pak khang. Tuate Rom mite hi mai lo ia. 39 vei thum vei hong kisat a. Aina suang tawh khat vei hong kideng hi ci. A khiatna bang, 39 vei pat nga, rawng nga. 39 vei a kisat cih cianga amau sat 40 kisatte pen mawh taktak cihte ahi ve. I telna, ken hiah sanggampa sat 40 sat ding mawh taktak. Aman a zu khan dingin hong zawh zenzen leh ka satpa in kei hong sat kik thei ahi ve. A lawt uh ahi ve. Tua hi cianga Paul uh pen mawh taktak cih lau pian uh ahi cianga sat 40 sat ngam lo uh. La sat nuam uh. Ahi cianga 39 le a zu kikhan thei lo. Ahi cianga a zu la khan thei lo ding. La sat kha veve ding. Cia 39 vei nga vei hong kisat hi cih pen a lungkim lo, a khe ci lo ahi ve. Khat vei behlap lai ve ua. A ci ahi. A khiatna i theihna mawh taktak lau uh ahi ve. Aina mawh taktakte sat 40 cia maw? Tua cianga kei pen Judah mite ma 39 vei nga vei hong kisat hi a cih tu ahi. Tua ahih manin Topa Jesu pen sat 40 mawh lo taktak pen mawh taktak mi in suaksak hi lo, Pasian ngiat i suaksak ahi ve. I telna a hang bang, nang Jesu a zah dik na ngah nang hi zen ahi ve. Na diktatna pen nang hi lo, nang hi lo, nang a lak ding om lo. Hebru a lian 10 a neu 10 dingin i sim baleh, Pasian zui mai sin le, Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a, tua ciang lapak ni maw? Pasian lungkim tawka a gamta zo khat bek om in kua hiam cileh Jesu bek ahi ve. Nang a te kizang thei lo. Nang a kizang thei ngiat lo. Jesu a bek. Na tel mahmah ding. Ei mite bel siang gen leng i lawmte phatpak leng i vengte, Luseite ei sang dik zaw hi sang ken, mi veve lakah. Ei mi gina pha lo hi. Sumvai khua amau citak. Nunga selong va pai kai ve. Ong lap gip piak uh 50,000 ka pek sunga koih. Kawlkulh ah, Keifang ahi a. Keifang hi zaw hi. Ka mawtaw lawmta sian kingak. Ka sumbawm, zan nai 2 kim, zan kimpi. Ka thungip sungah ka sum koih, a gei-ah phone mekmek. Pai ni a kicite dingto in ka sum le ka sumbawm mawtaw tawh bang lo teng khempeuh nusia. A manpha zaw deuh teng ka neih teng a vek a. Tonsim tunkuak kem zaval pai khitte phawk pan. Ka tate kiangah ka gen le amau zong men kei a, i neih sunsun a pa na kem hi mawk ahih ciang. Humpi kam sungah sahang, kam sung tung khin ta inah, i ngah kik nadingin thu ngen nawh dan, i kizawh nadingin thu ngen lel ni ci zia. A yang a piahtana sum bel phamawh loin ka mawtaw to nawngkai a, ciau a mawtaw nusia kaih ciang vua. Kawl ciau a bawl thei lo ding. Kawlpi pana spia pat tawh a mi tawh kei nga phelsak a hih di thong aih ciang a vaisa ke. Tua le mawtaw hawlpa nong thei. Na khawl sin uh phone kong set deh ka lawmte cin. A om lai mawtawte phone a set le. Thungip khat mu mau ngei, a sungah sum om ei. Ciau a na ngak vong hong pe nu ngei, ci zia. Ei khawng hi leng Topa thupha peuh ci mai ding. Jehovah Jireh Topa nong si hi peuh ci mai ding. Ciau hong tun ciangah lungdam kohna 5000 khawng pe ning ka ci leh ut tapa lo. Amah thupha bawl dan a zong kituat se lo. Ko ka ngeina uh hi ci lel in. Zong mawtaw tung pan hong khak in hong paisat zia. Ei khang hi leng teci pang kei ding leng. Sum ka mu a ka pia kik hi, halleluiah. Kisialna bel hi lo vai a ci lai ding mai ve. Ci pha mahmah ding. Kisial baihte Facebook ah lawn khia lai ding mai ve. Kisialna bel hi kei hi ci ding mai. Phone zong amau veng khawng, Tahan khawng mangsak leng pen mek kik leng heh tawm a rawm lo ka raw hong kici ai ve. Ei mi veng a mangsak leng set pei ci pah vingveng le lai. Elijah pian pah zong ut nawn lo. Mati bah zong ci nawn lo. Set pei ci vingveng. Ei diknate bel Pasian mai-ah lak dan hi guai. Mi veve lakah i lawmte zong ban kei lai hang. Dik kisak se dan hi. Jesu hang bekah a diktang hite hi guai. Halleluiah. Tua ahih maninah mawhna a nei lo Jesu pen ci le. Pasian in mawh nei mi suaksak hi. Nang a dik na tanna ding ahi ve. Amen. Tua ahih maninah tunin singlamteh tungah bang na sa pen hiam cihleh mitmuh a na lo ding khat zong om lo. Linglukhu siktukilh a pangpi kidawn hi mawkin hingtanga singlamteh tungah a kikha hi, a tangguaka a kikha hi zaw hi ve. Tunin tua mitmuh a thuak ding teng khempeuh pen khuakin tuat zo loin na mahmah ding sang na a sak zawk khat om ahi ve. Eloi, Eloi, lama sabachthani ci ahi ve. Ei pau a hong pian kik ciang unah ka Pasian ci uh le, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan na hi hiam? Jesu in tua ci ngeungau mawk ahi ve. Bang Pa hong taisan na hiam ci. Bang hang taisan? Pasian siangtho hi. Mawh nei themkhat tawh zong a kipawl thei lo hi. Tua ahih manin ei tang ding amah mawhna suak hi. Tua ahih manin Pa in taisan in nang le kei Jesu munah hong la i Topa hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hi hiam? Tuni nang le kei hong la i Topa hi. Khat veivei leitungah mi tam lua ahih manin a ziatuat tawh gup ta kei, pai ta kei cia hong pai peuh kisa kha mawkmawk hi ei guai. Na ngaihsun o, Pasian itna hong gen ning. Mi a tam luat mana hong gum dinga hong pai hi lo hi. Nang bekbek mawh nei, leitungah nang bek a om hi lecin zong, tuu 99te nusia in tuu khat zong a cih mah bangin Jesu hong si veve ding hi. Nang zong a hong pai ding hi Topa hi. Halleluiah. Ei sangin Pasian in it zawk deuh a nei dingin zong ei dan lungsim dan a nei in Pasian peuh kitante a kha thei mawkmawk hi. Hi lo, nang hong it pen ahi ve. Amen. Nang muanmawh dan hi lo hi. Nang hong it pen hi. Topa in minthanna tang ta hen. Galkapte in ah Pasian tapa na hih takpi leh singlamteh tung pan hong kumsuk in ci hi ve. Singlamteh tung pana kumsuk ding Topa Jesu a dingin vaisah lo hi. Kum thei hi. Kum zo lo ding hi. Sik tu kili letcip zawh hi lo hi. Aia, hong itna in a lencip hi zaw hi ve. Hong it mana hong kum lo hi Topa hi. Hong kum mawk le ei tengin gupna ngah lo ding hi manin a kum zo lo hi kei zaw in ah hong itna tawh sih a teel zaw i Topa hi. Halleluiah. Worship-te hong kahto unla, i Topa hong itna lian hi na lawmlawm, hoihna khat zong nei lo cih la i sa ding a. Hi na khin to vawle. Tua la i sak a pangah, tua la i sak laitak hi na, a mun bel om tuan kei, a hang hi na, a mai-ah a ki-ap nuamte pulpit tungah kei hiang manin ah thupha hong pia nuam ka hih manin, gupkhiatna i cih pen Topa mai-ah na ki-apna, na action thupi hi. Tua tungtawnin ah Topa in hong sang ding a, tapa taimang a tun ciangin zungbulhte, khedapte, bawngno thaute, nik hoih pen, puan hoih pen cih tawh a dawn tuah mah bangin Topa in nang pahtawina le maban limci tawh Topa in hong pahtawi ding hi.